Um, guess who was sitting here for 3 minutes talking to herself? Guess. I haven't streamed for 1 week and I forgot everything how to stream. Hehehe. So, let me start all over again. At least it was 3 minutes, okay, not like 30 minutes like my first time. I noticed myself it was 3 minutes. Okay, anyway, let's start the loading screen again. Okay, I'm back. Why am that color again? Hello, Tatani, hi. So, I started stream like, 3 minutes ago, but then I forgot to open the stream. So, let me start over again. I haven't streamed for 1 week. I forgot how to stream like entirely. My brain was washed away with something else. I swear. I put my sorry guys. I put my time wrong. I don't have a pop filter on. Maybe I should. I'm too lazy. There's too many things on my table. Okay, I forgot the Thailand time and New Zealand time. They changed from 6 hours to 5 hours, so I put the wrong time. And I put the wrong date because my day is already past midnight. Ah! I'm gonna scream. But anyways, yeah, and I forgot to press call stream. Oh my gosh, I forgot how to stream like everything. I was like, damn, why isn't like anyone typing, or like, damn, why I'm just talking alone for 3 minutes straight? Like, no, normally it's not like this. Unless me forgot. So me forgot actually. Yes. So that was kind of embarrassing, but you know what? It's fine. We sometimes mess up, yes. So I was streaming for a week because I'm a bit busy and I'm tired, both like physically and mentally. So let me take some break and I can come back and sing you guys. Yay! ที่ไม่ได้มาไลฟ์1 อาทิตย์เต็มใจเพราะว่าไอ้กะพักกายและพักใจใช่แล้วถ้าสมมติว่าไอ้กะมาไลฟ์แบบไม่เต็มร้อยขนาดนั้น ปกติก็ไม่ค่อยเต็มแต่ไม่เต็มร้อยขนาดนั้นอากาศจะแบบอาจจะซึมๆไหมอากาศแบบไม่อยากปล่อยพลังลบใส่ทุกคนก็เลยแบบคือไปหมกตัวในโลกใต้ผ้าห่มมาแล้วก็กลับมาจะทุกคนได้กลับมาแล้วนี่กลับมาสดใสร่าเริงแล้วใช่จากผ่านสมรภูมิลบต่างๆนานามาก็มาแล้วค่ะก็สดใสได้เรียบร้อยฮิจริงมีเรื่องให้คิดอยู่มากแต่ก็รู้สึกว่าดีขึ้นมากๆก็เลยมาสตรีมโอเค so I'm here finally yes didn't I think my stream is on now as I've seen people on the stream. Good to hear. Yeah, exactly, good to hear, right? So let's jump into the game because I'm excited. I'm actually excited. I'm excited to see like how's the game gonna go because I kind of forgot. It been a while for me. I mean, been a week, right? But if like you see on the screen, stream live button on my channel, it would be like so many of Arne in a row, kind of ish. So, but I've still kind of got like I think my brain actually really washed away in that 1 week. I think my brain really did went bye. Okay. Go to our gaming screen. Oh, wow! I feel like I haven't seen this in ages. I mean, yeah, probably right, Shimei. I think so. But still, I'm glad to see you guys. Let me just shift that there. And let me push myself back in. And let's continue the game. The sound is still a bit loud, right? It's a bit loud for me as well. I'm gonna balance it out with my voice. Gonna put it around there and put this around here. I'll say. Okay. Let's go. Oh yeah, cause now we went to like father's. Wait. Who's what room? What happened? Oh, the. Storage room, and then we see like the vase disappear. Yes, the vase disappear. Okay, getting my memory back. Burned. I don't even know how to say that.
Mistress Lin, there you are. คุณหนูลินคุณอยู่นั่นเอง Bird, I call him Bird. Guarding 2, he's not really good at guarding. Motivation 2 and love 5. Okay, so he's not the best at guarding. He doesn't have that motivation, so I guess he doesn't have the motivation to kill the dad? I don't know. And love, he's a big lover. You changed clothes? That's good. คุณหนูเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเหรอครับดีมากเลย Right, you can't handle blood. ใช่เธอไม่สามารถรับมือกับเลือดได้ใช่ไหมdon't embarrass me อย่ามาทำให้ผมอายเลยนะครับ Can you think of it? That time Heinz cut his finger with a knife the other day ตอนที่ Heinz เผลอแบบตัดนิ้วคือไม่ได้ตัดนิ้วตัวเองทีนะเผลอบาดนิ้วบาดนิ้ว You flat out fainted แล้วนายก็สลบไปเลย Please forget about that ได้โปรดลืมมันไปเถอะนะคุณหนู Anyway, what is it? แล้วก็อะไรเหรอคะ Actually, I figured out who the killer is จริงๆแล้วน่ะผมคิดออกแล้วล่ะว่าใครน่ะเป็นฆาตกร So I was having everyone assemble in a waiting room on the second floor เพราะงั้นผมก็เลยให้ทุกคนมาอยู่ที่ห้อง รับรองในชั้น2 Really? จริงเหรอ Yes. So please come to the waiting room ใช่แล้วครับเพราะงั้นได้โปรดมาที่ห้องรับรองด้วย How did he figure it out? He figured out who the killer is? Well, let's go see. Oh, while I'm at it, I want to check the vase on the second floor too. From here out, you can get through Lin's minigames and deduction without mistakes. You can sometimes get non-informative bonuses, and Zeiss may have reward for you at the end. It won't cause any change in the main story, but try your best. Okay, so can't go back the other way. Mistress Lin, you're the most cruel. คุณหนูลินคะคุณใจร้ายมากเลยนะคะ Gordon had gotten extremely angry at me. คุณ Gordon had gotten กำลังโกรธดิฉันมากเลยนะคะ I'm sorry, Alice. There was a place I really wanted to search. ขอโทษนะ Alice แต่มันก็มีที่ฉันโคตรจะอยากเข้าไปดูเลย I apologize for making you go through that. ฉันขอโทษมากจริงๆที่ทำให้เธอต้องผ่านเรื่องนั้นไป Please just stop it. โปรดหยุดมันเถอะนะคะ Okay. Could I somehow make it up to you later? ฉันสามารถทำให้แบบอันนี้ขึ้นได้ยังไงบ้างแบบว่าก็ปกปิดความผิดที่ทำไป Then bomb kitchen, huh? Please, thank thee. What is that? I don't understand her English. They came out with this new kind of bomb kitchen recently. I would have settled for that, huh? Understood. I don't understand that. I'll get one for you sometime. Thank you kindly. Okay, ได้เลยเดี๋ยวฉันจะเอามาให้นะเวลาอื่นโอเคได้เลยขอบคุณมากค่ะ Well then, let us head forward to the waiting room. Oh, could you go ahead? I have some minor answer. เราแบบงั้นเราไปกันเถอะค่ะคุณหนูไปก่อนได้เลยฉันมีอย่างอื่นต้องทำตอนนี้น่ะเหรอเข้าใจแล้ว I'm glad I was able to apologize to Alice. อย่างนั้นก็โล่งใจว่าสามารถขอโทษ Alice ได้แล้วตอนนี้ก็กระถาง Come to think of it, didn't Alice seem to be focused on waste? เมื่อกี้ดูแล้วไม่ใช่ว่าเมื่อกี้ก็มองที่กระถางต้นไม้ไม่ใช่หรอ The vase is here, but กระถางดอกไม้ก็อยู่ตรงนี้แต่ว่าดอกไม้เริ่มโรยราเขาต้อง water the flower every day, so it's a little odd to see them in this state. คุณก็ได้รดน้ำดอกไม้ทุกวันก็เลยแปลกใจที่จะเห็นมันอยู่ในสภาพแบบนี้ For now, let's go see what Bern has to say. งั้นตอนนี้เราไปดูก่อนดีกว่าว่าเบิร์นมีอะไรจะพูดว่าจะสำรวจซะหน่อยไม่มีโอกาสได้สำรวจเลยฮะ That's right, everyone. That's everyone, right? นี่ก็ทุกคนแล้วใช่ไหมครับจริงหรือเปล่าที่นายคิดออกแล้วนะว่าใครเป็นฆาตกร Exactly. Yes. I realized the ugly truth. ถูกต้องแล้วครับผมน่ะได้ค้นพบความจริงอันน่าเกลียด Does it someone among us มันใช่หนึ่งในพวกเราหรือเปล่าคะใช่ I don't have high hopes but I suppose I hear it out ฉันก็ไม่มีความหวังอะไรมากหรอกนะแต่ฉันฟังสักหน่อยก็แล้วกันเข้าใจแล้วครับ
So the first thing I considered is that this was the work of an outsider อย่างแรกที่ผมเข้าใจคือสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคนข้างนอกครับ I mean nobody wants someone from this mansion has to be a killer do they ก็ว่านะไม่มีใครอยากให้ที่นี่หนึ่งในคนที่อยู่ที่นี่เป็นฆาตกรหรอกใช่ไหม but if it were an external invader that would likely make me accountable as a guard แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นคนจากข้างนอกมันก็ทำให้ผมดูเป็นกาดที่ไม่ค่อยดี so I decided to think positive and assume it was an inside job เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดในทางบวกว่ามันก็น่าจะเป็นหนึ่งในพวกเราแหละ what in the world is that logic well isn't it natural I don't want people to think it's my fault ไม่ใช่ว่ามันก็ปกติงั้นหรอที่ผมไม่อยากให้คนคิดว่ามันคือความผิดของผมน่ะIsn't that just a bit irresponsible ไม่ใช่ว่าสิ่งนั้นมันไร้ความรับผิดชอบไปหน่อยเป็นหรอ Though detail side I know it's difficult for someone to break in เอาอย่างนั้นไปข้างๆก่อนแต่ฉันก็รู้แหละว่ามันยากสำหรับใครที่ก็ตามที่จะเข้ามาในที่แห่งนี้ Heist มาแล้วคือรู้สึกว่าตอนที่เราไม่ได้เห็น like I think the last like chapter not the last episode the last chapter episode 1 and 2 part 1 part 2 I don't think I've seen him except at the end, yeah. A cheerful hired chef devoted to cooking 5, whatever, 4, what do you mean whatever, and salt just a pinch. Yes, if we consider the security, ก็ใช่ถ้าสมมติว่าเราคิดถึงเรื่องการควบคุม oh so far so I'm not focusing anyway. Focus! The guard dog in the courtyard are excellent, and in front we have barn looking out ทางข้างหลังบ้านก็มีกาดหมากาดเหรอไม่รู้ไง ที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ข้างหน้าเราก็มีเบิร์ดคอยช่วยดู The maid and I have checked the locks on the first floor window twice over พวกผมกับเมดก็ดูแบบการล็อกของหน้าต่างทุก2 ครั้งทุกครั้งIn short instruction into this mansion was impossible at the time of the master murder yes งั้นสั้นๆว่าช่วงที่ คุณท่านโดนฆ่าเนี่ยเป็นช่วงที่แบบมันยากมากเลยที่จะเข้ามาข้างใน That's right ถูกต้องครับ I was in the dining room the whole time myself ผมก็อยู่ในห้องรับประทานอาหารตลอดตัวผมเอง There I had a clear view of both the entry and the door to the courtyard เพราะงั้นผมก็เลยมี แบบสามารถเห็นได้ทางเข้าแล้วก็ทางหลังบ้านเลยชัดเจน It'd be absolutely impossible for an intruder to get in เพราะงั้นมันก็เป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำที่จะทำให้คนจากข้างนอกเข้ามาข้างใน That's a fair assessment อันนั้นก็ฟังขึ้นอยู่นะ That means it was someone in this mansion who did it เพราะงั้นมันก็แปลว่าใครสักคนใน mansion แห่งนี้เป็นคนฆ่านั่นเอง and it's a standard mystery trope the first person on the scene to be the killer เพราะงั้น แล้วมันก็คือแบบสแตนดาร์ดของ โถมิสเตอรี่ว่าใครก็ตามที่เป็นคนเห็นศพคนแรกคือคนที่เป็นฆาตกร That was even true of the book I just read in fact นั่นมันเป็นความจริงจากหนังสือที่ผมเพิ่งอ่านนะ In short the killer is เพราะงั้นสั้นๆแล้วคนที่เป็นฆาตกรคือต้องมีป้ายมาให้ฉันได้เลยว่าแล้วคุณหนูลินเองจะไปฆ่าพ่อตัวเองทำไมฮะ I mean the door was locked and everything ก็แบบว่าประตูมันล็อกแล้วก็อะไรก็ตามนะก็ it's inconceivable that I killed father อโยคุณวัตตาลีสวัสดีนะคะเฮ้ยกลับมาแล้ว Oh that's what the killer always said งั้นนักฆ่าเขาก็พูดฆาตกรเขาพูดกันอย่างนั้นทุกคนนั่นแหละ just like in the book I've just read เหมือนในหนังสือที่ผมเพิ่งอ่านมา Well Mistress Lin please confess You're awful ไอ้นี่มันแย่จริงๆ I prove that me killing father is inconvincible ฉันจะพิสูจน์ให้เองว่าฉันที่ฆ่าท่านพ่อเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกนะโอ้ยมีหลุมเต็มหมดแล้วต้องหลบหลุมหลบนี่หลบซะ What kind of hair-banded logic is that? First of all, I was passed out ทั้งตอนแรกนะฉันสลบ Well, look, if you just fell backward and hit your head on the floor ก็หมายว่าคุณหนูสะดุดแล้วก็กระแทกหัวกับพื้นวิ่งมาทำไม
if you fell backward maybe you could pass out all by yourself ถ้าสมมติว่าคุณหนูล้มหลังล้มคว่ำคุณหนูก็สามารถเป็นลมไปได้ด้วยตัวเองนั่นเอง What อะไรวะGordon Yes Mr. Slynn I was passed out face up No you were laying face down เอ้ยนี่ไงเราหน้าคว่ำเว้ยไม่ได้ตั้งหงายหลัง That's our Gordon he paid close attention นั่นแหละ Gordon นั่นแหละ Gordon ของพวกเราเขาตั้งใจมองดีเทล So now what do you say เพราะงั้นตอนนี้ล่ะไหนจะพูดว่าอะไร but you could have flipped face down while only feeling conscious คุณหนูก็อาจจะแบบเผลอหงายพลิก ตอนนี้กำลังจะเป็นลมก็ได้นี่ A person able to slice the matter's head off would surely have the energy to do that I got my rest early good night have fun good night Dr. Nick rest well sleep see you thank you for popping in today yayคนที่สามารถตัดหัวของคุณท่านออกเนี่ยก็ต้องมี energy ที่จะทำมันนั่นแหละเฮ้ยกลับมา Who knows what a person able to cut head off could do ใครจะไปรู้ล่ะคนที่สามารถตัดหัวออกได้จะทำอะไรได้บ้างเราจะไปรู้ได้ไงก็ไม่ได้ตัดยาย You'll make a killer out of me with that whole written logic นายจะป้ายยาฉันให้แกเป็นฆาตกรไม่ได้หรอกนะกับเรื่อง ลอจิกที่มีช่องโหว่เต็มไปหมดของนายช่องโหว่เต็มไปหมดเราจะมาเป็นฆาตกรนี่ยังไงทุกคน Is beheading someone that easy to do การตัดหัวใครบางคนนี้มันยากขนาดนั้นเลยเหรอคะมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะI would imagine it rather difficult ก็ถ้าเป็นดิฉันคิดก็คงจะค่อนข้างยากเลยมั้งคะ Not that most people would really know ไม่ใช่แบบว่าใครๆก็รู้หรอกแต่ Never cut off a human head before Natch but it was pretty tough to do with animal ก็ไม่เคยตัดหัวคนหรอกนะครับแต่ว่าการตัดหัวสัตว์มันก็ค่อนข้างที่จะยาก That'd be quite a task for a young girl like Lynn เพราะงั้นมันก็น่าจะเป็นทาสที่ยากสำหรับคุณหนูลิน Which is Lynn due to be part of me in arm wrestling คือแปลไม่ออกจริงๆภาษาอังกฤษชียากมาก and I could manage that I think I'm not ท้าดวลงัดข้อแต่ชีชนะจบเราแพ้ Bird that isn't reasoning it's just thoughtless ranting มันไม่ใช่เหตุผลหรอกนะมันก็แค่พูดออกมาพลางๆAvoiding responsibility has its limit การที่จะไร้ความรับผิดชอบต่อหน้าที่มันมีลิมิตของมันนะ Gordon and the rest of you thank you so much Gordon แล้วก็ทุกคนขอบคุณมากเลยค่ะป้ายสีคนอื่นแล้วเป็นเองเปล่า Maybe he's the one that's the killer who knows ขอโทษครับ Really I'm sorryจริงๆนะผมขอโทษ I just thought if the killer came from the outside it would be my fault and I'll be fired ผมแค่คิดว่าถ้าสมมติว่าคนฆาตกรเนี่ยเป็นคนจากข้างนอกมันจะกลายเป็นความผิดของผมแล้วผมจะโดนไล่ออก but I mean if you catch the killer before then it's a zero sum แต่ว่าถ้าพวกเราจับฆาตกรได้ก่อนก็คงไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมครับ That's why I was resistant to calling the police too นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ค่อยอยากจะโทรหาตำรวจเท่าไหร่Don't do something like that without a decent evidence อย่าทำอะไรแบบนั้นที่ไม่มีหลักฐานสิ Wait you haven't called the police เดี๋ยวนะยังไม่โทรตามตำรวจอีกเหรอ No but I'll make this work ก็ไม่ครับแต่ผมจะทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นผมจะทำให้สิ่งนี้มันดีขึ้น Sorry for the trouble y'all ขอโทษสำหรับปัญหาด้วยนะครับ What is this attitude of yours นี่มันนิสัยอะไรของนายเนี่ย Bird how cruel can you be but นายใจร้ายได้ขนาดไหนกันนะI'm coming down to my common sense. It was a joke, guys. A joke. Just a little, you know, มุกนะทุกคนมันก็แค่มุกนิดนึงรู้เปล่า Do you seriously think you can just pass this off as a joke? นายคิดจริงๆหรอว่านายสามารถผ่านอย่างนี้ไปแค่เป็นแค่มุกอย่างเดียวได้นะ Because if so, you're even dumber than I thought. เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นนายโง่กว่าที่ฉันคิดอีกนะ Huh? I apologize, didn't I? Huh? ไม่ใช่ผมขอโทษแล้วงั้นหรอ
Do you understand what you did? Of all things, implicating the head of this mansion as a killer? รู้ไหมว่านายทำอะไรลงไปอ่ะนายบอกว่าคนที่กำลังจะเป็นหัวหน้าตระกูลคนต่อไปของแมนชั่นนี้เป็นฆาตกรงั้นเหรอ I told you I recognized my mistake and I apologize for it ผมก็บอกแล้วไงว่าผมขอโทษแล้วผมรู้แล้วว่าผมผิดตรงไหน I told the mood between everyone is getting worse and worse at this rate โอ้ยความรู้สึกของทุกคนมูดของทุกคนในที่นี่กำลังแย่ลงเรื่อยๆเลย I'm sure everyone's uneasy right now if I forgive Bart then surely รู้ว่าทุกคนกำลังรู้สึกไม่ค่อยเสถียรตอนนี้แต่ถ้าสมมติฉันให้อภัยเบิร์ดทุกคนก็คง and it's like Gordon always says I'm the next head of Ryan Wise family มันก็อย่างที่ Gordon พูดฉันเป็นหัวหน้าวงตระกูลคนต่อไปของ Ryan Wise ใช่ฉันต้องพึ่งพาให้ได้ I need to reassure everyone and keep them in order ฉันต้องฟิลแบบ reassure แบบว่าบอกว่าเราอยู่ตรงนั้นให้กับทุกคน It's alright I'm not bothered ไม่เป็นไรฉันไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้น but mistress Bert had insult you you understand แต่คุณหนูเบิร์ดเขาใส่ร้ายแล้วก็ insult มันจะฟีลแบบว่าด่าหรอ ไม่ขนาดนั้นก็ฟีลนั่นแหละเข้าใจคุณหนูเข้าใจไหมI'll be just fine Bert you're anxious too aren't you ฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะเปิดนายก็กังวลเหมือนกันใช่ไหมเพราะงั้นพวกเราก็เลยยังหาคนที่ฆ่าท่านพ่อไม่ได้เพราะพวกเรายังหาคนที่ฆ่าท่านพ่อไม่ได้ yeah that's right I'm so anxious and scared I can't period ถูกต้องแล้วครับผมน่ะกังวลมากผมก็เลยไม่สามารถรับมือกับมันได้ All of you feel the same way right so let's not argue over something like this พวกเราทุกคนก็รู้สึกกันแบบนั้นใช่ไหมล่ะเพราะงั้นพวกเราอย่ามาทะเลาะกับเรื่องพวกนี้กันเลยดีไหม If Vigilance says she's alright with it then let us not make any further stir ถ้าสมมติคุณหนูลินบอกว่าคุณหนูโอเคกับมันงั้นพวกเราก็อย่าทำให้มันใครแบบทะเลเพิ่มไปอีกเลยทะเลอะไรวะภาษาไทย You become admirable indeed ดูพึ่งพาได้มากกว่าเดิมแบบ admire แบบว่าดูแบบเวลาเจอไอดอลที่ชอบฟิลนั้นเราไม่ใช่เธอทุนมันคืออะไรวะภาษาไทยคือไม่รู้เลยคิดไม่ได้ If Lynn's fine with it I'll obey ถ้าสมมติว่าลินโอเคกับมันงั้นฉันก็จะเชื่อฟังแล้วกัน Even if I haven't personally forgiven you ถึงแม้ฉันส่วนตัวก็ยังไม่ได้ให้อภัยนายหรอกนะ Well then let's just resolve the matter Bird you should be grateful to Mistress Lin เพราะงั้นก็เคยแล้วกันเบิร์ดนายควรจะขอบคุณคุณหนูลินนะขอบคุณมากครับ Right ค่ะ Security added to note I'm glad everyone seemed to calm down ก็ดีใจหรอกนะที่ทุกคนดูเหมือนจะใจเย็นลงกันแล้ว Since they're all gathered here already I should ask for their alibis ไหนทุกคนก็อยู่ที่นี่แล้วเราก็ถามเลยแล้วกันชักถาม For now I've heard everyone alibis ตอนนี้ก็ได้ยิน แบบข้อถามทุกคนแล้วเย้ If I don't get back soon Lord Arne might ถ้าสมมติว่าฉันไม่กลับไปเร็วๆนี้Lord Arneอาจจะ Lord Arne really didn't notice at all how upset I was Lord Arneไม่ได้ใส่จริงๆหรอว่าฉันน่ะเศร้าเสียใจมากแค่ไหน He just doesn't understand people's hearts เขาก็ไม่เข้าใจหัวใจของมนุษย์เลยสักนิดสินะ I guess it's because he's a vampire after all คงเดาว่าเขาก็เป็นแวมไพร์นะผมไม่เข้าใจความรู้สึกของมนุษย์หรอกHow can he say my memories of our family doesn't matter เขาพูดออกมาได้ยังไงนะว่าความทรงจำกับครอบครัวของฉันมันไม่สำคัญ Would it really be wise to interact with him the same way I've been มันจะดีจริงๆหรอถ้าสมมติว่าฉันเข้าหาเขาเหมือนเดิมที่ฉันทำ It could lead to a lot of turbulence some days Humans and vampires That aside even though father has been killed I wonder why everyone seems to be taking it so well ถึงอย่างนั้นก็เถอะท่านพ่อโดนฆ่าไปแล้วทำไมทุกคนดูเหมือนสามารถรับมือกันได้ดีจังเลยล่ะหลอดอะไรอยากจะรู้มั้ง No of course he wouldn't ไม่หรอกเขาไม่มีทางรู้ I'm quick to rely on others I should really drop that habit ฉันเพิ่งพาคนอื่นมากเกินไปต้องให้ ให้เป็นนั้นหายไปซะแล้ว I need to be capable head of the family ฉันต้องเป็นหัวหน้าวงตระกูลที่พึ่งพาได้ I need to be someone people can rely onตัว Well anyway I'll head back to my room for now โอเคกลับห้อง
คุณหนูก็จะกลับห้องไม่ได้อีก What's the matter มีอะไรหรอคะThere's something I wish to tell you Could you please come to my room มันมีบางอย่างที่ผมอยากจะบอกคุณหนูมาที่ห้องกับผมได้ไหมครับโอเคเข้าใจแล้วค่ะ Right let's say part โอเคงั้นพวกเราก็ออกจากห้องกันเถอะเดี๋ยวก่อน He left I guess I follow him เขาไปแล้วงั้นก็คงต้องตามเขาไปแล้วกันตามไปI thought I'd go check on Lenny since she was taking her sweet time but she's not here เราคิดว่าจะคุยกับลินสักหน่อยแต่ว่าเหมือนเธอจะไม่อยู่ที่นี่นะ 1 2 3 only 3 1 2 3มีแค่3เหรอ Oh just one in the kitchen too that's everyone มันก็มีคนนึงที่อยู่ในห้องครัวงั้นนั่นคือทุกคนละมั้งแต่ว่าลินอยู่ไหน Plus Arne left the mirror in his pocket and won't respond at all แล้วก็Arneก็ทิ้งกระจกอยู่ในกระเป๋าของเขาแล้วก็ไม่ตอบด้วย Well now maybe something happened ใช่หรอArneโดนกลืนกินโดนคนกลืนกินไปแล้ว Oh no อย่างบางอย่างก็คงจะเกิดขึ้นเลยนี่มั้งคลาดเลยล่ะกอร์ดอนพูดอะไรหรือเปล่าไม่ผมได้ยินมันชัดเจนเลยครับเสียงอะไรไฮส์นั่นเสียงไฮส์น่าจะอยู่ในห้องครัวกำลังทำชาให้พวกเราไปกันเถอะไฮส์เป็นไรจะบอกนะตู้ปะมันมืดจังไฮส์นายโอเคหรือเปล่าเฮ้ยไฮส์ล้มไฮส์โอ้ไม่พี่ห้องครัวเขาหล่อไม่หายตายเลยไฮส์ฉันจะไปเรียกคนอื่นมาเดี๋ยวนี้ได้โปรดค่ะไฮส์นายโอเคหรือเปล่าอ๋อยังไม่ตายว้าวสวัสดีครับคุณหนูไฮทำตัวแปลกๆโอ้ย Thanks goodness are you hurt โอ้ลงใจจังไม่เจ็บที่ไหนหรือเปล่า I got hit from behind all of a sudden เหมือนจะโดนตีจากข้างหลังแต่ว่าผมก็ไม่ได้เลือดออกอะไรน่าจะโอเคนะครับ Who could have done this ใครทำสิ่งนี้ล่ะว้ากอร์ดอนเป็นไรกอร์ดอนไปเลยคุณหนูลินผมโอเคครับโอเคทุกคนโดนทุบแน่เลยอ่ะหัวใจเต้นอย่างเงี้ยแบบไม่ใช่แน่นะแต่เป็นคนที่โดนยึดร่างกอร์ดอนเกิดอะไรขึ้นใครก็ได้ช่วยทีนี่ไง Oh yes so irritating give me more yourself over to me you don't even seem to get who you are so I am here telling ya you're me that's right me so don't get in the way revel in killing I'm a vampire not some loser detective I'm like a puppet obey me จะฟังฉันแบบนี้นะ next time I'll tell ya next time ถ้าฉันบอกนายมันมีให้เซฟเยอะจังวะเริ่มกลัวแล้วเนี่ยAre you alright นายโอเคหรือเปล่าคะ It appeared I was suddenly attacked from behind มันเหมือนว่าผมโดนทุบจากข้างหลัง Luckily it does not appear I suffered any wounds แต่โชคดีที่ผมดูเหมือนจะไม่มีรอยบาดแผลอะไร Thanks goodness I worry you did I Mr. Slin Please dry your tears ผมทำให้คุณหนูลินเป็นห่วงใช่ไหมล่ะครับได้โปรดเช็ดน้ำตาคุณด้วยครับโอเคแล้วใครจะทำอะไรอย่างนี้ล่ะแบบว่า Is Hyde unhurt as well แล้ว Hyde ก็ไม่ได้เจ็บตัวใช่ไหมใช่เหมือนคุณเลยเขาไม่ได้เจ็บตัวแค่เหมือนโดน knock out ไปเฉยๆ In that case let us discuss it while he is around It would be a waste to repeat myself for the others Okay ต้องรอ But and also I don't remember much แล้วผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้ด้วย Oh I see Interesting really must abandon this playing
Detective business. You do realize you could run into dangers like Heinz and myself did. I tell you this because I worry for you, mistress. Please, enough playing detective. But I very well understand. Mistress Lin, you do remember that I called you to my room, yes? Yes, I remember. For better or worse, we are alone now, so I will tell you what I intended to. Please do. It concerned the master. Father? Concerned, did I read that wrong? I think I did. แต่แปลกนะพ่อบ้านหรอพ่อบ้านคิดก็เสิร์ฟบ้านนี้มานานไม่น่าอยู่อยากหักหลังมั่งคืออีนี้ก็จะแก่ลงแล้วนะแต่แบบเป็นไม่ได้อยู่แหละ In truth, I had wondered if something like this might happen someday. จริงๆแล้วผมนะคิดไว้แล้วว่าบางวันอย่างนี้ก็คงจะเกิดขึ้นแน่ๆเลยฮะอะไรนะ For you, see, most of the people in this mansion despise the master. It has been 2 years since your mother passed, plenty of time for things to fall apart. You yourself are surely well aware of how much must have changed. Yes, the House of Rhinewise have never been the same since then. You also to know all this, as both the master's daughter and the present head of the family. It may be difficult to hear, but I implore you to listen. Alright. Now, who shall speak about? เราพูดถึงใครดีตอนแรกไอ้กาดมันใส่แร่เราก็ต้องถามมันสิว่ามันเป็นอะไร Please tell me about Bird and the guard and Kai. Please tell me about Bird the guard and Kai the gardener. สองคนนี้มันใส่แล้วเราตอนแรกเราก็ต้องแบบพวกเมด Both of them have fallen in love with the maids. ทั้งสองคนตกหลุมรักเมด Huh? The gardener and Kai have feeling for Diana, and Bird have for allies. Kai also once made a request of the master to allow a relationship with Diana. Apparently, he laughed it off. Know your place. Kai was like, เฮ้ยแรงมากรู้ที่ของตัวเองซะนะเฮ้ยแล้วทำไมแล้วเป็นคนสวนจะไม่สามารถคบกับเมดได้หรอ Oh my god แรงมาก As for the guard, Bird, he and allies, well, they seem to finance each other in various ways. This is between us, but I've been keeping an eye on him, stealing things from the storeroom and selling them. Oh my god, กาดขโมยของจากห้องเก็บของแล้วก็เอาไปขาย But Bird did what? Bird ทำไมนะ Ella has shown me things she was given by Bird of numbers of time. Ella โชว์ของที่ได้มาจาก Bird หลายครั้ง These were all very expensive items. I cannot imagine Bird could afford any of them. ของพวกนั้นดูมีมูลค่ามากแล้วดูไม่เหมือนสิ่งที่ Bird สามารถจะซื้อมาได้เลย But even with that, I truly never imagined he was such a despicable person to pin you as a killer. แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะป้ายยาให้คุณหนูเป็นฆาตกร Enough of that. Now it's fine. พอเรื่องนั้นเถอะฉันโอเค Still, is that alone enough reason to jump to the conclusion? I've been carefully examining the content of storeroom before bed each night. And many a time I found item missing. And many times I found item missing in the morning. Only the maid and the guard have full roam of the mansion at night. But the two maids have hardly ever left the mansion. So suspicions fall on Bird. Yes, I believe so. I told the master as such, in fact. Oh, I see. Now, who shall I speak about? เชฟอาจจะยังไม่ได้อยากพูดถึงมากเพราะว่าเพิ่งล้มตกไปยังไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นแต่พูดมาขนาดนั้นมันก็ต้องไปพี่ใหม่หรือเปล่า Please tell me about Diana and allies. Thought in different ways, most would agree that Diana and allies are both rather appealing to the eyes. Their job is to accommodate other noble who visit the Rhinewise estate. I assume you know what I'm getting at. Oh my god เวลามีแขกมาคนนี้ให้รับรองแขกคือก็ต้องเมดใช่แล้วเขาทำรายการแล้ว no you mean the world of nobility is much dirtier than you imagine, mistress. น่ากลัวมาก There was one noble who came fond of Diana. He even requested we hand her over. However, the master was killed before a conclusion could be reached. As for allies,
she is really clumsy. And for her misstep, she was often subject to violence. Did Kai and Bert know about these things? No, only the master and I should know. Unless the girls spoke of it themselves. That's so cruel. Yes, it is cruel. However, you have the power to stop it now, correct? I won't let it happen. I'll never allow that sort of thing to happen. That's good to hear. It is up to you as the head of this family to do with us as you will, Mistress Lin. Right. Now, who shall I speak about? ก็เหลือคนเดียวแล้วปะต้องพี่ Heinz อะ Please tell me Heinz. The chef, I mean. Heinz, I'm not really sure about him. He seemed like a man who thinks of nothing but his cooking. However, because of the great pride he takes in his cooking, perhaps he felt the pride wounded by master, who never cleaned his plate. But Heinz was knocked out in the kitchen. That much is true. I don't see much need to doubt him, but just in case. เห็นไหม Heinz ไม่ได้มีอะไรน่าสงสัยมากเลยจริงๆคือข้อมูลเกี่ยวกับ Heinz มันน้อยมาก We don't really have much information about him, right? That is everything I wanted to tell you, mistress. I never knew about these things. There is no need to blame yourself. ไม่ต้องโทษตัวเองหรอกนะคุณหนู You had no reason to know until now, mistress. คุณไม่มีเหตุผลที่จะต้องรู้มันจนกระทั่งถึงตอนนี้ Until now. นี่เป็นคนเล่นฮาโตเปียคือตอนเนี้ยคือสตรีมมันเด้งๆมา 2-3 คนแล้วว่าเล่นฮาโตเปีย Henceforth, you will be in a position as a head in which you can directly manage a servant. This is no time to be acting like a detective. Perhaps you've been considered that the culprit is one of us, but considering how Heinz and I were attacked, it is clear that the culprit is not one of the 6 here. Leave these dangerous matters to us adults instead. Think about the future of Ryan Wise family. I shall offer all my support as well. คือกลายเป็นว่าไอคนนี้ยึดร่างอาเน่มันทำให้เรื่องมันดูแบบปั่นป่วนขึ้นไปหน่อยเพราะว่าคนอื่นไม่ได้รู้การมีอยู่ของอาเน่ใช่ไหมล่ะเรารู้สึกว่าแบบถ้าเรื่องเมื่อกี้ไม่เกิดขึ้นอ่ะทุกคนน่าจะไปต่อได้ว่ามันต้องเป็นคนในคฤหาสน์นั่นแหละคฤหาสน์ผู้ผิดคฤหาสน์อะไรหายใจแรงจ้ะเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอท่านพ่อที่แสนใจดี Ever since that day 2 years ago he hasn't really been here, has he? Not only that, but I've been seeing but all I've been seeing is a nice and tidy surface of everything. I had absolutely no idea about Diana or her allies because they treated me exactly the same as before. Only I, the new family head, had the power to protect those two. No, all of you. And yet, please tell me one thing. When father was killed, were they... For the most part, I suspect that they were not rejoicing. While the noble status of the house of Rhinewise has been lowering in these years due to the master, if word of this incident spread, it is clear we will only further lose influence. For your sake as well, we must keep this private. เอาไปบอกน้องก็ไม่ได้เดี๋ยวมันจะแบบทำให้วงตระกูลเสื่อมแล้วเราจะมีอำนาจแล้ว It seems someone's come to visit. Mistress Lin, I implore you to keep what I told you secret from others. You may enter. Diana. Diana, is something that the matter? Sorry to disturb your conversation. Heinz has prepared tea for everyone. Shall we relax a bit and sort out the situation? I suppose. I believe I'm able to be up and about now, so I'll come as well. Well, it is normally unheard of for unheard of the servants to be seated at the same table as the family head. This is a situation we find ourselves in, so please forgive it. No, I don't mind. Heinz, are you sure you don't need a seat? Sure, I'm fine. Wasn't hurt or anything. In fact, it made me feel much better to treat you all to some delicious tea. Though, what's wrong, Lin? You seem to be more... you seem a lot more unwell than me. It's nothing at all. I'm fine. Oh, really? Well, I've got more where this came from, so don't hesitate to ask. Okay. At any rate, who could have attacked the two of thee? Could they still be inside the mansion? Not a chance. I've done thorough look around.
They're not in the mansion anymore. In fact, I have a pretty good idea who did it too. After all, we were all together on the second floor before Heinz was attacked, right? But Bird, don't make hasty inference again. Oh, don't worry, Alice. I'm not going to say Mistress did it anymore. That don't be what I mean. I didn't get a good look. Who did it? Just got whacked from behind. Unfortunately, I saw nothing. But I know they went out to the courtyard because I heard the door open. Not sure when they got inside, though. Must be too focused on making tea. Oh, and this probably isn't related, but I heard the sound like bird wing flapping. A bird wings flapping? Yeah, like flap flap. นั่นไงว่าแล้วอันนี้มันปลอมอันนี้ปลอมมันทำ Any ideas what that could be? No, not especially. It can't be Lord Arne. ตอนนี้เราก็ยังไม่ aware that Lord Arne is changed, so like oh no ตอนนี้คุณหนูลินก็ยังไม่รู้ว่าอาเน่นะโดนครอบคุมไปแล้วโดนเครื่องงำกินเข้าไปแล้ว oh no I too didn't notice until they struck me from behind. However, I heard the door to the entryway open, and afterward I feel like I've heard them quietly mutter Mistress Lin's name. My name? Well, I suspect I only misheard it as that, given my worry for your safety. My deepest apology for making you uneasy, Mistress. No, it's okay. If they knew me, then I can't think of anything else. Lord Arne? Why? หลอนนี่ทำไมก็มันไม่ใช่ Lord Arne ไงโดนกินไปแล้ว Well, I made sure to lock the front door up tight. Nobody'll be getting inside this mansion anymore. I should hope as much, but man, at this rate, it had to be our gardener Kai, cause he's not here. That's the only answer I can think of. เฮ้ยอ๋อใช่คล้ายกับไดอาน่าความสัมพันธ์ลึกลับไดอาน่า Kai would never do something like that แค่ไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอก Gosh, I was joking, right? Come to think of it, you two did have a bit of relationship, eh? The tea is getting hot. Like the tea on the table is getting cold, but the tea beside the table is getting hot. Oh, I'm so jealous. Oh, ฉันอิจฉาจังนะ Well, does it sound like you were made to do all sort of nasty stuff, Diana? เราดูเหมือนว่าเธอจะเป็นคนที่ทำเรื่องที่มันอยากแย่งๆล่ะนะ Diana เอ้าก็ปากไม่ดีจริง Is that the kind of best the master got killed for you? ไม่ใช่ว่ามันดีแล้วหรอที่มาสเตอร์น่ะโดนฆ่าเพราะว่าเธอเอ้าเปิดเอ็งปากโอ้ยฆ่าคนนี้ต่อเลย I get it right so sorry เข้าใจแล้วล่ะผมขอโทษนะ but it's night undeniable right true I can't understand wanting to suspect Kai since he's in prison it's not just what I think it's the fact right มันไม่ใช่แค่สิ่งที่ผมคิดหรอกนะแต่ว่ามันเป็น fact ใช่ไหมล่ะเอ้าใช่แท้ if the culprit isn't one of us I can't think there's anything else left ถ้าว่าหนึ่งในคนร้ายไม่ใช่พวกเราผมก็คิดไม่ออกแล้วนะว่าใคร I suppose so yes you will want to think that ฉันก็คงจะเชื่อแบบนั้นว่านายคงจะต้องเชื่อแบบนั้นแน่ๆ but don't you have reason to feel guilty yourself Bird ไม่ใช่ว่านายก็มีเหตุผลที่ทำให้รู้สึกผิดนั่นเหรอ but I can't understand why you seek to point your finger at Mr. Lin or us ฉันก็เข้าใจหรอกนะว่าทำไมนายถึงชี้นิ้วมาหาพวกเราแล้วก็คุณหนูลินฮะเธอพูดเกี่ยวกับอะไรนะแต่น่ะหยุดนะก็นั่นเหมือนเมื่อกี้กดเร็วไปหน่อยมันแบกยังไงไม่รู้ Bird is stealing journal from the storeroom ก็นะเบิร์ดน่ะขโมยของจากห้องเก็บของฮะอย่ามาพูดอะไรแบบนี้นะโอ้ชื่อขอโทษนะไม่ใช่ว่านายกำลังเก็บเรื่องนั้นเป็นความลับอย่างนั้นเหรอ If that were the case, you should be having more district about it. เพราะถ้าสมมติเป็นอย่างนั้นนายก็ควรจะทำให้มันเงียบๆกว่านี้นะ You do know I've witnessed countless instances you entered the storeroom late at night. นายก็น่าจะรู้นะว่าฉันเห็นนะนายรู้ไหมว่าฉันเห็นนะเข้าไปในห้องเก็บของบ่อยๆตอนกลางคืนตั้งกี่ครั้งน่ะ Though just for security purpose นั่นมันก็แค่เพราะว่าฉันต้องคุมการที่นั่น Is it really อย่างนั้นจริงเหรอ Alice often show me accessory she said she received from you Alice ชอบโชว์พวกของเครื่องประดับที่ได้มาแล้วบอกว่าได้มาจากนาย But I can't just wrap my head around purchasing such pricey things on your income แต่ฉันคิดไม่ออกเลยว่านายจะสามารถซื้อของพวกนี้ได้ยังไงจากเงินเดือนของนาย Why she แรงมาก
and that why you're treating me like a thief เพราะงั้นเธอก็เลยดูฉันเหมือนฉันเป็นขโมยเหรอ Do you think it's strange too, Alice ไม่ใช่ว่าเธอก็คิดเหมือนกันหรอว่ามันแปลกนะ Alice Human trash like him would never be able to afford such valuable item หุยมดร้ายค่าอย่างเขาเนี่ยคงไม่มีทางไม่มีปัญญาที่จะเอาของมีค่าพวกนี้มาได้หรอกนะ What? I wasn't aware of anything like that อะไรหรอคะฉันไม่เคยคิดเลยฉันไม่เคยคิดเรื่องแบบนั้นเลยนะคะ Oh, I'm sure if you did know you'd be complicit so naturally you would say you don't know you know nothing เอ้ยชีแรงมาก I love It's the truth please believe me มันเรื่องจริงนะคะได้โปรดเชื่อฉันดิค่ะเชื่อได้หรือเปล่านะชีร้ายมากอะชอบตัวร้ายละครหลังข่าว I love Alice you hated the master too didn't you Alice เธอก็ไม่ชอบคุณท่านไม่ใช่เหรอ Whenever we had guests you would always come back in tears เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเรามีแขกท่านก็จะกลับมาร้องไห้ตลอด If only the master were gone Am I recalling your words right ถ้าสมมติว่าแค่คุณท่านหายไปแล้วก็ฉันพูดคำที่เธอพูดถูกไหมล่ะเอ้ยชีแรง I could say the same about you ฉันก็สามารถพูดเหมือนกับเธอได้แหละนะไดอาน่าแล้วก็ Heinz Gordon often talk late into the night so couldn't they be suspicious too แล้วก็ Heinz กับ Gordon ก็พูดกันตอนคืนบ่อยๆไม่ใช่พวกเขาก็ควรจะเป็นแบบ suspect กันด้วยเหรอ Look all we talking about was food to try to end help master's help เดี๋ยวกันนะดูนะสิ่งที่พวกเราคุยกันแต่ละครั้งเนี่ยมีแต่อาหารแล้วก็วิธีทำให้คุณท่านรู้สึกดีขึ้น Alice don't try to change the subject Alice อย่ามาเปลี่ยนเรื่องนักเลยนะเอ้ย I mean คือว่า Hey stop it Alice can't be the killer right หยุดนะ Alice ไม่สามารถเป็นฆาตกรได้หรอกนะHow nice of Alice to protect you โอ้ดูดีจังว่า Alice น่ะปกป้องนายแล้วนายปกป้องเขา Is that why you killed the master for her sake ไม่ใช่ว่าสิ่งนั้นทำให้นายฆ่าคุณท่านเพื่อเขางั้นเหรอเฮ้ยเธอนี่มันเฮ้ยขี่กระโดดขึ้นโต๊ะ What the hell ต้องเก็บออกมาไว้เฮ้ยอะไรของแกเนี่ยอย่ามาขวางทางด้วย What a mess you made of my tea ดูสินายทำให้ชาของฉันเลอะไปหมดเลยฮะSo what are you gonna do with this แล้วนายจะทำอะไรกันอย่างนี้ล่ะสิ่งนี้ล่ะ How lovely do you think I work on this think of you all the while แล้วไม่คิดหรอว่าฉันตั้งใจทำมันขนาดไหนตอนที่คิดถึงเรื่องพวกนาย Who cares have the maids clean it up ใครจะไปสนกันล่ะก็ให้พวกสาวใช้เช็ดมันซะสิ Oh what are you saying นายพูดอะไรกันอะ If you don't even give it a taste what was the point in preparing it ถ้าสมมติว่านายไม่ได้ลองชิมมันแล้วมันคือเหตุผลอะไรถ้าฉันต้องเตรียมมันตั้งนานฮะนายพูดอะไรน่ะ Did getting hit in the head make you lose your marbles marbles I don't know Oh am I not making myself clear I'm telling you to lick it ขี้กันเลยว้ายขี้แรงมาก I love เลยอ่ะโสดไหมคะดูโสดได้คะฉันบอกให้นายเลียมันไงเขินอ่ะ savor every bit of the flavor understand แล้วก็ชิมรสชาติให้มันลึกซึ้งอ่ะเข้าใจไหมอุ้ยชอบทุกคนทะเลาะกันอีกค่ะทุกคนนายนี่มันบ้าจริงๆ think I prefer that to a guy who'd only been making everybody uncomfortable ก็นะฉันก็ทำเพราะว่านายเป็นคนแบบใส่คนที่แบบทำให้ทุกคนไม่สบายใจ come on look เอ้ยโหไม่อยากจิ้นเลยดูเป็นคนเลวเฮ้ยไฮน์เบิร์ดเฮ้ยเลวอย่าไปจิ้นเราสาววายต้องเลิกจิ้นบ้างใช่เหตุการณ์นี้มันมีคนตายแล้วไม่ควรจิ้นใช่เราคบเขินอ่ะฮีหล่อจังฮีแรงอ่ะฮีแรงแบบฮีแรงเหมือนแล้วผมเหมือนคล้ายๆโซ่อยู่โซ่ตอนเสียเส้นอย่างเงี้ย Get a grip of you พวกนายน่ะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนี่กระแทกแล้วคุณหนูลิน What's going on here This isn't เกิดอะไรขึ้นที่นี่น่ะ
นี่มันไม่ใช่ you're all being so cruel I don't understand it at all พวกนายกำลังพวกเธอทุกคนกำลังใจร้ายกันมากเลยนะฉันไม่เข้าใจมันเลยสักนิด Weren't we all together when Heinz and Gordon were attacked ไม่ใช่พวกเราก็อยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยหรอตอนที่ Heinz กับ Gordon โดนโจมตีน่ะ The culprit isn't one of us right so there is no reason to argue คนร้ายน่ะไม่ใช่หนึ่งในพวกเราหรอกใช่ไหมเพราะงั้นมันไม่มีเหตุผลที่ให้พวกเราตีกันเองเลยIt is as Mr. Slin say back in your seat everyone มันก็เหมือนที่คุณหนูลินพูดแหละทุกคนกลับไปนั่งที่ฉันบอกว่าให้นั่งลงนั่นหนีเลย Mr. Slin I'm terribly sorry คุณหนูลินคะดิฉันขอโทษจริงๆนะคะI'll go to my room and cool my head เดี๋ยวดิฉันจะกลับไปห้องแล้วก็ทำให้หัวเย็นลงกว่านี้คือฉันอลิสฉันขอโทษฉันไม่น่าพูดเรื่องพวกนั้นเลยวายจบลงเร็วจังอะ Indeed ถูกแล้ว It seems we all need some time to cool our heads a bit เหมือนพวกเราทุกคนต้องให้เวลากับการใจเย็นลงWhat is this? What is all of this? นี่มันอะไรกันอะทุกอย่างนี้มันคืออะไรกัน Everything has gone wrong here since mother passed ทุกอย่างที่นี่มันก็แย่ไปหมดหลังจากที่ท่านแม่ได้เสียไป And with father murder it's only looking to get worse แล้วท่านพ่อที่ถูกฆาตกรรมก็ดูเหมือนจะแย่ลงขึ้นไปอีก คุณซีสวัสดีนะคะคุณซีสีส้มแล้วรู้สึกว่าเห็นคุณซีสีส้มบ่อยมาก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไอ้กลับมาแล้วเราจะหายไปทีหนึ่งคิดอะไรเราคิดถึงทุกคนมากเลยนะ I have to be reliable and keep everyone in order ฉันต้องพึ่งพาให้ได้ฉันต้องเป็นคนที่พึ่งพาให้ได้ฉันเป็นหัวหน้าวงตระกูลไรไวส์แฟมิลี่ตรงนั้นวงของไรไวส์เพราะงั้นฉันก็เลยต้องทำให้หน้าที่นี้ดีที่สุดส้มแหละใช่เป็นส้มพูดแล้วอยากกินส้มไหมส้มออเรนจิI need to be protecting everyone and yet ฉันต้องปกป้องทุกคนแต่เพราะฉะนั้นคิดถึงใช่ไหมคิดถึงแล้วใช่ไหมล่ะไม่คิดถึงเหมือนกันนะเขินจังมีคนบอกคิดถึงเราด้วยไม่มีอีโมดเขินอะแต่ก่อนหน้านี้อุ้ยดีนะคะสวัสดีค่ะคุณโยเจอกันตั้งนานมาประเทศไทยขอบคุณที่เข้ามาประเทศไทยนะคะเจ๊อุ้ยหลอดอันนี้กอดอกกลับมาแล้วเหรอหลอดอันนี้สติกลับมาแล้วตอนแรกสติฟันเฟืองหาย ตอนนี้ไม่ถูกกลืนกินแล้วถูกคายออกมาแล้ว ฉันกลับมาที่ห้องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ยมาเป็นทอมเดนไบรน์ไวส์ยังไม่กลับมาด้วยซ้ำนี่ไซส์ว่าอะไรเหรออธิบายมาอธิบายอะไรฉันไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับฉันไม่มีความทรงจำเลยว่าฉันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ฉันดื่มเลือดนั้นที่ห้องลับฉันทำอะไรลงไปฉันไม่รู้เหมือนกัน You're the one who kept the mirror in his pocket นายเป็นคนนายนั่นแหละที่เป็นคนให้กระจกใส่ในกระเป๋า Sure you weren't sleeping or something แน่ใจเหรอว่านายว่าจะนอนหลับหรืออะไรน่ะไร้ประโยชน์สิ้นดี Jeez จะร้ายจังอะ Look even if you were up to something I couldn't see anything I couldn't see a thing ดูนะถ้าสมมติว่านายทำอะไรลงไปจริงๆฉันก็มองอะไรไม่เห็นหรอกนะ Cause I can't see you with normal mirror เพราะฉันดูนายจากกระจกปกติไม่ได้ถ้าเกิดว่ากระจกพิเศษนี่คือเห็นได้แต่กระจกปกติมองไม่เห็นอะไรเงี้ยไม่รู้สิI see โอเคเข้าใจแล้ว By the way what is Lin Ryan doing แล้วก็ลินไลน์ไว้ทำอะไรอยู่อะไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันคิดว่าเขาน่าจะอยู่ที่ห้องทานอาหารนะ The chef guys and the maids were bringing tea here เหมือนว่าคนที่เป็น พ่อครัวเขาเอาชามาให้ทุกคนอะ Don't be absurd What are they casually drinking tea for อย่ามาพูดอย่างนี้เลยเขาจะมานั่งดื่มชากันทำไม Don't got an answer for you ไม่มีคำตอบให้นายหรอกนะ I'll go on a stroll งั้นฉันจะไปเดินเล่น A stroll เดินเล่น I'm going to walk around the mansion for a bit ฉันจะไปเดินเล่นฉันจะไปเดินดูในแมนชั่นนิดหน่อย My mind's not working well right now สมองฉันยังไม่เล่นพอนะตอนนี้ I thought you were in this room because you didn't want him to see you ฉันคิดว่านายอยู่ห้องนี้เพราะนายไม่อยากให้มนุษย์เห็นนายซะอีก It's no problem at all so as long as someone sees me มันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกนะถ้าสมมติไม่มีใครเห็นฉันก็ I was thinking I could do some thrill ฉันคิดว่าฉันน่าจะสามารถทำอะไรให้มันตื่นเต้น Well
ฉันจะไม่ห้ามนายหรอกนะ alright I'll take a tour around โอเคงั้นฉันจะลอง ลองทัวร์ดู see you later เจอกันรอบหน้านะ well except I'll be coming with yeah don't suffer me in your pockets this time okay ใส่ฉันไว้ในกระเป๋ากางเกงอีกเลยรอบนี้already went in there once when you mentioned after all. Come to think of it, the mansion's humans were gathered up ahead, weren't they? That's right. There's nobody around, so you can go. So you're fine to go there. I can't imagine there's a point. I have no particular objective here. Well, I suppose I take a look. Okay, maybe back on one. What a bore. Nah, you haven't done anything yet, have you? No. And I don't have the motivation to do so. What the heck? Well, in that case, I've got good news for you, Arne. Oh, what is it? One of the maids is headed to this room, from the side opposite the one you came in. Hey, what about that is supposed to be a good news? Boredom, be gone, I suppose. That say, I still don't wish to be seen. I'll hide myself then. Hui Diana! Oh, ไม่ได้มีอะไรหรอ Is this mentioned where is this mentioned where even the maid patrol? That's เฮ้ยนั่นมันบันได Hey, guys. What's up, Arne? Bring Lynn Ryanwise to that guest room. But Lynn doesn't seem to be in the room with the mirror. What's that? Such lousy timing she has. Oh, hold on. I can make this work. Can you? Then do so. Okay, here I go. I'm counting on you to take this in an interesting direction, Lynn Ryanwise. Okay. Have you calmed down, Mistress Lynn? ใจเย็นลงหรือยังครับคุณหนู Yes ค่ะ Then I would like to formally discuss what to come. งั้นผมจะมาพูดเกี่ยวกับพูดคุยกันแล้วเหรอ Don't you think we also took a hold back at the two who left? True. Well then, Heinz, you bring Bart here. Me? Are you serious? Yes, you. Well, whatever. I'll go get him. อะไรผมไปหาเขาก็ได้ Elias? Yes, sir. Could I trust her to get Diana? Well, basically, I'll go call Diana. No. There's no need for that, mistress. I'd like to get moving around a bit. And it's not like I can go running around or anything. So please, let me at least call for Diana. If you said so, mistress. Besides, I think Alice would have some trouble looking her in the face right now. Mistress Lynn, thank you very much, so don't mention it. You and Diana share the same room, right? I'll go pay a visit. It's my duty as the head of the Ryanwise family to do something about all this, isn't it? Is the killer really Kai? For now, I'll call Diana back from her room. I hope she can reconcile is that how you read it? With the others. No, in fact, helping her do so is the family head's duty. Diana, it's me, Lynn. Huh? Diana? The door is locked. It can't be. Diana? Huh? How many teeny? Where should have gone? Call her Diana. Lenny! Is that you, Size? Hello, Size? Yep, it's me. There's something I want to tell you, so come over to the mirror. Understood. Really, there's a ball. Oh, ผิดกระจกผิดบาน Yo-ho, Lenny. Size? What's the matter? เกิดอะไรขึ้นแล้วเหรอ What's the matter with you? More like, you haven't come back in ages. เหมือนว่ามีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับเธอหรือเปล่านะน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะเธอไม่ได้กลับมานานแล้วนี่ Sorry, there's been a lot going ขอโทษนะมันมีหลายเรื่องเกิดขึ้นอะ
Arne was mad about you being late Arne โกรธนะที่เธอสายน่ะ Lord Arne was he really Lord Arne เขาจริงๆเหรอ That's right Lord Arne would never attack the others ใช่แล้ว Lord Arne ไม่มีทางที่จะไปโจมตีคนอื่นหรอก Who did what now Did he do something like that ใครทำอะไรนะเขาทำอะไรอย่างนั้นเหรอ If you don't know guys it's fine ถ้านายไม่รู้ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งWell maybe you're right เธอจะถูกก็ได้นะ Do you know something เธอรู้อะไรงั้นเหรอ Not really Just thought it'd be interesting if it was true ก็ไม่หรอกนะก็คิดว่ามันน่าจะน่าสนใจดีถ้ามันเป็นเรื่องจริง Anyways I've got a message from Arne ยังไงเถอะผมมี ข้อความมาจากหลอด Arne Want me to tell it for you เชียอยากให้ผมบอกเธอไหมล่ะข้อความงั้นได้โปรดฉันอยากให้นายบอกฉันแต่ฉันควรจะบอกไหมนะ What Okay How about this If you entertain me I'll tell you งั้นเอาไงอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าเธอ entertain ฉันเดี๋ยวฉันจะบอกเธอเป็นไง entertain นาย Yep ใช่แล้ว You got kind of burning face going on เลยนี่ก็เธอดูหน้าเหมือนหมองไปนิดนึงอ่ะนี่ Make it look more like you're having fun ทำให้มันดูเหมือนเธอมีความสุขมากกว่านี้สิ That's easier said than done I mean this really isn't an enjoyable situation มันก็พูดง่ายนะก็เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ได้น่าสนุกขนาดนั้นสักเท่าไหร่ But I'm not gonna tell you งั้นฉันจะไม่บอกเธอนะ What อะไรน่ะ Too bad cause it has to do with the tall maid แย่จังเพราะมันเกี่ยวกับเมดที่สูงๆน่ะได้หมายถึงไดอาน่างั้นเหรอ How's this อย่างนี้เป็นไงนี่นะ How about you go ahead and tell me some puns Puns? I'd really rather hear the message You won't do it? I mean I'm fine not giving you the message but Understood I'll do it please let me do it That's the ticket We'll play a game where I give you a prompt and you finish it by making a pun and you better take part enthusiastically or it really bored me I don't really follow but I'll just do as I say I'll do my best For instance I'll say how was the omelette then you say cracking good where most people said excellent I alone dare to say cracking good Yeesh such a smug face But I like it. Welcome to Lynn's Punnery. My jokes do what no punch intended. Yep, seemed like you handled this just fine. Did you find jokes more amusing? The more incredible lame they are? I think I get that. I'll show you the talent that earned me the nickname Punmaster Lynn. Dang, how perfectly lame. Alright, seems you're on board. Then let's get started. A slow pace will spoil the mood too. A slow pace will spoil the moods too, so you get 5 seconds to come up with the answer. Oh, and there's no need to force yourself to come up with something contrary every time. Got it. Don't pimlo. You can tune a piano. Can't tune a fish. A broken pencil. Pointless. A sick lemon seed. Lemonade? Oh. I didn't press it in the right time. Hey, thank you for taking the silly game so seriously, Lenny. Your pun were average, but you amused me. So, I guess I'll tell ya. I'm not super satisfied by that, but oh well. As long as you tell me. Now, about the message from Arne. Oh, I forgot. Yes, please tell me that. He says to come to the second floor guest room right away. Right away? Yes, right away. Thank you. I'm absolutely going to there later than right away. Hey, I was planning to tell you, but you look so glum, Lenny. Did I help lift your spirit a little? So you did it out of worry for me. Who knows? Maybe I did it purely to mess with ya. That also seemed probable. But still, thank you very much. Don't mention it. No, come on, you better go, huh? Of course. Hurrying at this point won't change the fact that you're late. You can probably take it easy, you know? Jeez, it's your fault I'm late, guys. Not a problem. Okay then, I'll wait here. I'll wait with Arne. Right, see you later. If Zeiss
who should always be with Lord Arne doesn't know what I'm talking about. Then maybe it wasn't Lord Arne who attacked Case and Gordon. For now, I won't know anything until I meet him. Right, if I'm meeting Lord Arne, I should tell him everything going on. They might not even be necessary anymore, but I'll report everyone's alibis too. Alibis, I mean. I don't think we can afford to make a detailed timeline, but I'll at least cover the important bits. Testimony? I was in my room but moved to the kitchen. Saw a suspicious figure. I was alone in my room. Okay. This was summaries of what everyone said they were doing just before father was killed. The most curious one here is definitely... I was in my room but moved to the kitchen. I think I saw a suspicious figure. I was alone in my room. The girl felt something amiss with the servant testimony. Click this out that Lynn is like most curious. Which one do you think? But what do highs mean that he saw a suspicious figure? Like what? Who is that suspicious figure? High's testimony was that he was in the kitchen the whole time, and he said that he saw a figure outside the kitchen window. Okay, let me think of some more. How about this? Apparently Gordon was in his room for a while. ตอนนี้น่าสงสัยสุดแบบว่าเฮ้ยเกี่ยวกับเรื่องอ่ะน่าจะเป็นคุณไฮส์ป่ะเพราะเขาคนเดียวทุกคนดูแบบอยู่ในห้องไม่ได้ทำอะไรแต่สามารถดูน่าสงสัยได้นะแบบอยู่ในห้องจะไม่ได้อยู่จริงๆเพราะมันไม่มีพยานหลักฐานแต่ว่าแบบเฮ้ยไฮส์บอกว่าไฮส์เจอคนประหลาดคนนั้นคือใครอ่ะสงสัยเอง The fact that he only thinks he saw something means that guard dog was in the courtyard didn't bark. Well, they're well trained and generally try to bark at and scared people to come, so he didn't hear them, though he added that might have been a mistake. But I really wonder about this. I should probably keep in mind. Okay, ไม่น่าใช่ไฮส์เอ็นไดอาน่าอยู่ในห้องตัวเองตลอดเฮ้ยอีก2 คน Went to master with water, then now. So he saw both Alex and Gordon go to the kitchen. Hans also met both of them in the kitchen, so I don't think there's any question of that. Huh? That's strange. Isn't this contradictory? Oh, they share the room. How would they be alone? They share the same room, yet they both said they were alone. So is one of them lying? Or both? What exactly does this mean? Diana. It'd be nice if I could talk to her about this. Ui.ก็คือยังไปหาอันนี้ไม่ได้คือสาย He said guest room, but there are 2 of them. Which one would it be? I hear voices from this one. Is it Lord Arne? His eyes? Oh, that sound like Diana and Kai? Why is Kai here? ฟังแอบฟังเรื่องชาวบ้าน Why not? The guy who was standing in our way is dead. ทำไมล่ะคนที่ขวางทางพวกเราก็ตายแล้วนี่เธอก็เป็นอิสระแล้วเฮ้ยใครความสูง4สัตว์4 Finest เคย5 Haven't I told you countless time? I can't do it ไม่ใช่ว่าฉันบอกนายหลายรอบแล้วหรอว่าฉันทำไม่ได้น่ะ I leave this place I simply can't ให้ออกจากที่นี่ฉันทำไม่ได้หรอนะ Please don't come back today if anyone sees you
อย่ากลับมาเลยถ้าวันนี้ใครถ้าอย่ากลับมาวันนี้เลยถ้าใครเห็นนาย I'm telling you it'll be fine ฉันบอกแล้วฉันกำลังบอกเธอไงว่ามันโอเคเอารู้อีกไม่มีใครฟังคุณหนูลินทำไมเดน่าเธอกำลังคุยกับใครเหรอใครที่หมายถึงว่าใคร ไม่ใช่ใคร you have it wrong ใคร hasn't done anything น่าจะผิดแล้วนะคะใครไม่ได้ทำอะไรเลยได้โปรดนะคะว่าอย่าบอกใครเลยว่าเจอใครที่นี่เพราะว่าใครกำลังถูกสงสัยอยู่ด้วย suspicion is one thing but didn't he say that father died there's no one left to get in your way ไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าท่านพ่อตายแล้วก็เลยไม่มีใครขวางทางพวกเธอไม่ใช่หรอ That's not it Mr. Slin ไม่ใช่นะคะคุณหนูลินแต่น่ะเธอกำลังโกหกนะเธอบอกว่าเธออยู่ในห้องตลอดเวลาตอนที่ท่านพ่อกำลังถูกฆาตกรรมแต่หลังจากที่เจอใครฉันก็รู้แล้วล่ะคุณหนูลินเฮ้ยมันเข้มข้นนะเฮ้ยนี่อะไรอะใคร came here when father was killed too didn't he เพราะใครมาที่นี่ตอนที่ท่านพ่อฆ่าด้วยใช่ไหมล่ะไม่ใช่อะไรอย่างนั้นหรอคะเขามาที่นี่แค่ครั้งเดียวก็คือตอนนี้The finger ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดหมดกดไปเรื่อยๆจนถูก The chef Heinz saw a figure pass through the courtyard before father was killed ก็ใช่ก็ Heinz บอกว่าเจอรูปร่างเงาอยู่หลังคนหยาดตอนที่ท่านพ่อโดนฆ่านั่นไม่ใช่บาดเหรอไม่ใช่ว่าเขากำลังทำหน้าที่ของเขาเหรอไม่ใช่เหตุผลนั้นเพราะว่ามันไม่ใช่บาดหรอกเพราะว่าหมาไม่เห่า I got the bark at anyone with few exception of myself father and Kai หมาน่ะเห่าใส่ทุกคนยกเว้นฉันท่านพ่อแล้วก็ใครเธอก็รู้เรื่องนั้นนี่แต่นะใช่แต่ว่าถ้าสมมติมาจากโคตรหยาดแต่ก็ต้องเดินผ่านห้องทานอาหารบาดกำลังอยู่ที่นั่นเพราะงั้นนี่เธอกำลังบอกอะไรฉันน่ะ Wasn't he just there in the second floor guest room ไม่ใช่เขาอยู่ชั้น2ที่ห้อง guest room เหรอHe went out of his way to meet you on the second floor because he didn't want anyone to see him เพราะเขาไม่อยากให้ใครเจอเธอแบบเจอเขาand Kai would be able to do it wouldn't he thanks to the ladder ปีนบันไดขึ้นมา The ladder obviously only Kai is available to set that huge thing up well but is there a problem with meeting in secret at night there is since you can only meet in secret at night that started to look like motive no you both have feeling for each other don't you but you can't be wedded with someone undesirable and undesirable even though you desire him I don't know a lot about romance yet but that's really painful isn't it I think my eyes just went damn please tell me the truth as it stands I really am going to think the two of you killed father if I'm mistaken then please come clean understood I will tell you the truth Mr. Slin บอกความจริงLin Ryanwise should be arriving at the guest room around now. Why was Mr. Slin? Damn it. I'm gonna try another day. He's a gardener, as I recall. I see. So he's able to intrude without the dog howling at him. นี่บินบันไดลงไปบันไดปิ่นดื่มเลือดI may not want to show myself too human, but I can't simply let him escape. Very well, I restrain to question him. Of course, if he make it outside the ground, that's trouble, because the key I entrusted to Lin Ryanwise has been destroyed. That key also served the function of allowing me free entering into this dimension. With it now gone,
should I leave the grounds? I'll need permission to get back in. So I will to capture him within the courtyard. เฮ้ยให้มันออกปิดไปเลยนี่ถึงก่อนว้ายเราชนะ A bat? What's it doing in a place like this? เฮ้ยถอย What are you? ตัวอะไรเนี่ย Friend human? Friend not human? I just have a few questions for you. Monster! I don't intend to hurt you, but... Phew. Now, come down, human. Wait, I can't let him circle around in the front. I've yet to check Lynn with Ryan Wise how much she considered to be part of the house. If she thinks past the front door is outside, that's bad. Perhaps this courtyard is just an exception. Sheesh. I'll have to restrain you. What? Yay. The more you struggle, the lesser your freedom to move. ขยับมากเท่าไหร่ดูโอ้ยโดนมัดเลยล่ะปล่อยฉันไปนะช่วยด้วย Not so noisy human. I just want to talk for a bit. That's gotta be a lie, monster. โกหกแน่ๆเลยปีศาจLynn Runwise calls that a slip my mind. But that's right. Human do react like this. ลืมไปเลยหลังจากเจอน้องลินงงเลยปึ้งไม่เคยเจอมนุษย์เลี้ยงแบบนั้นชินไปแล้วพอมาเจอมนุษย์ปกติตกใจงงเพราะถ้าเป็นลินก็จะโอ๊ยก็ดีใจจังเลยโดนมัดด้วยเลือดฝนขึ้นหลอดอะไรอย่างเงี้ย What are you gonna do with me? Kill me? Now, how can I get him to openly talk? เต้นso slow for me. What? Was I always such a pushover? Remember, you hit his villain. Here, I'll even let you your hand. เฮ้ยอย่าไม่ต้องช่วย Yes, that's right. Human, I'll have you tell me everything you know. Don't worry, as long as you obediently own up, I won't kill ya. เฮ้ยถูกกินไปแล้วโดนต่อยฮีโดนต่อย Yeah, violence just the best. Rule over plenty ends with power. Go ahead, kill him if you wanna. เฮ้ยอย่าฆ่าอย่าฆ่า Elope? Yes, the truth is kind of eloping. Yes, I'm sure you're thinking of the right kind of eloping, Mistress Lin. What does eloping mean? When Bard found the monster dead and screamed, I was meeting with Kai here. Kai had made a plan to escape the mansion with me. I wasn't informed how we were going to escape, but at that time he told me to come to this room. Why didn't you tell me from the start? There was no way I could. It's obviously we would be suspected. Even you, mistress, came to that conclusion. But please believe me, I would never kill the master. And there's no reason for us to have knocked out Hines and Gordon. You're right. I think it's unnatural for those two who were attacked. But if you're too really intended to flee, then you could have just ignored Bard's scream and just done it. So please tell me, why wouldn't you run? Because it was much too scary to descend from the second floor. Excuse me? It's obvious I couldn't do it from such a height as this. I never expected him to purposely climb down a ladder from here. What was he even thinking? There's no way he doesn't know. I can't even go out on the terrace, you know? That's right. You have an extreme fear of heights. That's right. So I told him, if I have to climb down from here, I'd rather dig a hole in the ground and leave that way. It's truly inconceivable. If I only have the whole world were flat, if only the whole world were flat, and all buildings should be one story. That might be going a little far. Well, then what was Kai here for earlier? He told me he think of other plan, so I should come back at this time.
And you know what was the plan? Climb down with blindfold. What an absolute idiot. Yeah. And I suppose I might as well take this chance to put it all out there. The truth is, I'm the kind of person who get more passionate the more obstacles there are to love. My dear's trying to take me away from the undesirable things forced upon me. It's just such a romantic situation. Right. That sort of thing is inspirational. However, that can't be wedded, like Romeo and Juliet. If we can't be wedded, then we just die, the both of us. Do you and Kai love just that deeply? Yes, and so I'm sure it's for the best the master died. Eh? Ow. Ow. พูดอะไรเนี่ย Oh, please, don't misunderstand. I'm not saying we killed him. อย่าเข้าใจพวกเราผิดไปเลยนะคะดิฉันไม่ได้บอกว่าพวกเราฆ่าเขา The master loved his wife so deeply, you know. ก็คุณท่านเขารัก ท่านหญิงขนาดนั้นก็รู้ไหมคะ Through death, he could go to the same place as her. He probably overjoyed, don't you think? ก็ผ่านความตายตอนนี้พวกเขาก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วพวกเขาคุณท่านเขาน่าจะกำลังมีความสุขมากเลยไม่ใช่หรอคะ Diana, did you feel the same, Miss Jocelyn? คุณหนูไม่รู้สึกเหมือนกันหรอคะ I've always wondered really, why won't he just die? Oh, ผมดิฉันก็สงสัยมาตลอดเลยว่าทำไมเขาก็ไม่ตายไป What in the world are you? เธอกำลังพูดเรื่องอะไรของเธอเนี่ย And you two were forced to be the mistress for the master's sake, weren't you? เธอก็ไม่ใช่ว่าคุณหนูกลายเป็นคุณหนูเพราะคุณท่านบังคับไม่ใช่หรอคะ So you don't have to do any of that anymore, yes? ตอนนี้ก็ไม่ต้องกลายเป็นคุณหนูแบบนั้นต่อไปแล้วใช่ไหมล่ะคะ First, I did it of my own volition. ฉันทำสิ่งนั้นด้วยใจของฉันเองนะ The master was troublesome for everyone in the mansion. คุณท่านก็เป็นภาระให้กับหลายๆคนในแมนชั่นนะเฮ้ย The person who attacked Gordon and Hines seems to left now, correct? แล้วคนที่โจมตี Gordon กับ Hines ก็ดูเหมือนจะออกไปแล้ว Wouldn't it be fine to just end it here? ไม่ใช่มันก็ดีหรอคะที่พวกเราจะจบมันตรงนี้ That's I could never do that จะทำอะไรอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะ If it really wasn't Kai, then who was it? ถ้ามันไม่ใช่ใครจริงๆแล้วจะเป็นใครล่ะฉัน Oh ขอโทษค่ะ I forgotten that you were saddened by the master death แต่ฉันลืมไปว่าคุณหนูกำลังเศร้าเกี่ยวกับเรื่องที่คุณท่านตายไปอยู่อุ้ยไหนหน้าตายคนต่อไปเลยหลังจากเบิร์ด But you did think so too, don't you? แต่คุณหนูก็คงคิดแบบเดียวกันใช่ไหมล่ะคะคุณหนู That the master must be happy with his wife in the afterlife ที่คุณท่านตอนนี้กำลังมีความสุขกับท่านหญิงในโลกหลังความตาย I can't understand what you're saying ฉันก็ไม่เข้าใจเลยว่าเธอกำลังจะสื่ออะไร I don't tell you one about Kai, so please just leave this room ฉันจะไม่บอกใครเรื่องใครเพราะงั้นได้โปรดออกไปจากห้องนี้เถอะตอนนี้เลยขอโทษมากนะไม่คิดว่าจะทำให้รู้สึกแย่ขนาดนี้แต่เอาไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะโอ้เดน่าตอนแรกก็รู้สึกว่าเลิศอยู่นะแต่ไม่เลิศละว้ายหลอดอันนี้ที่โดนกินมาครึ่งนึงใครหลอดอันนี้ Don't wait for that spot I'll kill him อย่าขยับจากที่ตรงนั้นล่ะฉันจะฆ่าเขานะ Same close if you scream เหมือนถ้าเธอกรีดก็จะเหมือนกันหลอดอันนี้ทำอะไรของตายเนี่ยแต่หุบปากเธอหน้าลินไลน์ไว้ I'm talking to the maid there ฉันกำลังคุยกับเมดนะเข้าใจไหมเข้าใจหลอดอันนี้ Now นี่ผู้หญิง I have this man fate in my hands ฉันมีโชคชะตาของผู้ชายคนนี้อยู่ในกำมือของฉันนะ There were no lies in what you told Lin Ryan Wise for there มันคงไม่มีอะไรที่เป็นคำโกหกในเรื่องที่เธอบอก Lin Ryan Wise หรอกนะ There were not ไม่มีค่ะ You know I talked with this human รู้ไหมว่าฉันคุยกับผู้ชายคนนี้ไปแล้วน่ะ And if I find any discrepancy I'll know one of you lying With that out there I'm gonna ask again Are you sure you didn't lie? It's true I'm not lying so please don't do anything cruel to Kai Lord Annie please stop Why would you do this? Maybe I believe ya Go on
tend to him as you will, woman. Kai, ได้เป็นอะไรไหม? I was up on the terrace, and that man came out of nowhere. So I gave him a good talking to. How about how's yourself the case? But Arne, sure enough, you attack Heinz and Gordon. Huh? Ah, right. Though I put on a fun show for everybody. Got some pretty good blame throwing going on there, didn't I? Seemed my performance had an effect. Performance? Why would you do that? Oh, I just added a little spice to things. Not like anybody died, did they? So where's the problem? Of course, if I can get better with this body, you might see hands start flying. Enjoying it? Right. Well, that's great, ain't it? Stop. What in the world are you doing? ตอนตบอันนี้จะวิญญาณหลุดแล้วก็จะกลับมาปกติแล้วตบจนกลับมาเข้าอย่างนี้ When blood beside mine is used for abilities, the relative concentration of mine goes up, which is why I thought I'd take that chance to wrest control of this body. But it's not going like I thought. Our thoughts are all mixed up. For someone who doesn't know who he is, you seem pretty into this whole detective things. Me wanting to murderize you wanting to play detective, it's all become a mangled mess. I won't be satisfied with this. I want to kill them all. Give your body and mind to me already. Got it? Me. Hey, take a look. Why don't ya? This punny brat's trembling. See? Must be scared of me. What in the world are you doing? State Milo. What in the world am I doing? Very true, Lin Ryan-wise. What you say? Why? What am I doing? Indeed. I completely let my guard down to the slow life. I see. I'll be sure to keep in mind what kind of things can happen. Hey, you've got an attitude there, don't ya? Yeah, me, right? Look it on. Indeed, I am curious who I am exactly, but I am sure of one thing. You are not me. What? Close one. Useless. Your attack won't work on me. What are you talking about? You just ran from one, didn't you? You also dodged my attack when I first met you. I thought your body only turned red because you have absorbed my blood bath, but it seemed I was mistaken. Huh? You imagining things, surely. Well now, it seemed I hit a nail on your head. You can't keep up. The red for long, can you? No, I totally can't. So you're just an idiot after all. That's really how it is. You don't make fun of me. Enough. I'm gonna kill you. Easier said than done when you're talking to a vampire. I'm gonna drink all your blood right here. Even if I gotta lose my own heart, I'm gonna take you over. I can take control of your body. I see. So that's how this body works. And so indeed, the owner of my last remaining heart is amusing. Also, the great Arne to drink up the last lingering of your blood. โอ้ยผีสู้กันเหรอ เว็บหนึ่งสู้ยังไง Well, I can't imagine one such as me being abased by this fool again. I suppose I should observe his movement. The great Arne is not one of brutish strength. The draw of battle is in knowing. You have completely conquered your opponent. As for the opponent I aim to conquer this time, I don't believe he has the brain for complex attack. Most likely, I need only understand the working of how his body changed color. The vampire watched carefully to note when his foe body changed from red to black. You'll never beat me by running, see? I see. What causes his body to revert to normal is...
Is it emotion? I don't know. When his emotion heightened, he can change body color. No, that doesn't seem to be. Yeah, I don't feel like that. So it seemed connected to the bat I ran into him. In short, distance? When his body is red, he's unable to travel this much distance. No. Yay, lost on impact. Impact. So after being attacked, he revert briefly. What's that mean? Red invulnerability lost upon taking a hit. That charge does seem rather mighty, but not so much that I can see it through it. If he were able to move around freely at that speed, it would be quite troublesome, but I've observed it once more. The important part should be focusing on where my attack hits him. If his body changed color in the same spot as before, then it should be as easy as placing a trap there. Hey, ain't gonna let you plead for your life now. My condition seems to hold strong. He attacked in exactly the same way. How naively honest. Well, he's an idiot after all. He can't seem to change direction either. He just charged forward in a straight line. Perhaps, in this incomplete state, he can't form complex thought. Well, it's not my concern. If I set up a trap around there, he should fall for it just like that. Oh, ไม่ได้วะ คือมันต้องใกล้หรือไกลอะตอนไหนที่คีย์เปลี่ยนสีนะเฮ้ยต้องแถวนี้โอเคต้องแถวนี้จุดนี้ปะเหมือนเห็นนี่ติดกับเราเฮ้ยเท่าหลังเฮ้ยเว็บ2มีกี่ใบเนี่ย It's hard on 4, but I just focus on where he's visible. I suppose he can't stop to consider he could just attack me while invisible. Now that I'm complaining, I'm quite grateful. In fact, just in case, I observe him one more time. อันนี้ปะนี่ there ไปกลับนี่แน่เฮ้ยถอยแล้วเจ๊นี่แกเป็นท่านรถอันนี้ตัวสูง I suppose this means I wins, yes? Not that I particularly understand what it means to win over my own blood. Well, guess that just figures I'll have a wait inside here for my body's survival. Enjoy your detective junk while it lasts, puppet. How amusing. See, if you can. Nosh, I don't know. Entertain me further. Puppet, I'm thinking and acting for myself, or so I believed. But perhaps even those thoughts are being controlled by the blood inside me. Quite a delightful body, if I say to myself. Well, I ruminate on this bits by bits. I feel as if forgetting something. Yeah, outside the body, like RL. Like, come on. What in the world are you doing? Doing those horrible things to Kai, and even attack Gordon and Hines?
As the next head of the House of Rhinewise, I can't forgive harm brought upon of those my estate. I'm going to protect them. Are you listening? When did I get here? Oh, Lynn Rhinewise. Was it? What is it? You seem offended. I don't really get what's going on. Were you not listening to me? I knew it. I knew you were just crewing vampires. What's this? Aren't you well aware I'm a vampire? Wait, Lynn Rhinewise. I just remembered that was... Enough. Oh, you may fang like... Fang! Lynn, fang! Fang! I'll explain later, okay? Right now. We need to get Kai to the bed. Please stop it. Diana, I won't tell anyone about this. So please stay away from Kai. Understood. I'm sorry. Oh. Lord Arne, let's leave. Right. Oh. I'm gonna save you then. Just hear me out for a moment, Lynn Rhinewise. Oh wait. What's that? Please just go away right now. What do you mean by that? Just what it sounds like. I don't want to see your face. I don't think you were the kind of person to do something so horrible. I was a fool to trust you. Hold on, Lynn Rhinewise, Well, if that's your wish, as my client, then very well. อุ๊ยคุยกันสิปากมีหูฟังคุยพูด My apologies, Lynn Rhinewise. ขอโทษได้ทำไมไม่อธิบายอุ๊ยไม่ชอบเลยเวลาตัวละครมันไม่ฟังกันเนี่ย I don't understand anymore. I don't understand Lord Arne. I don't understand anyone in this mansion. If Lord Arne is the one who attacked Garden Heights, then I made any progress at all? I've learned that everyone was glad that father has been killed. I've learned about their ugly feelings that I had no idea of before. Everything is just a mess. Am I the only one who's sad about all this? But even so, I have to stay strong, because I'm going to be the family head. As the family head of Rhinewise family, I have to protect everyone. That's why I worked so hard to be a good mistress. But now, I don't know what should I do. At this rate, maybe the search for father's killer is best abandoned. In fact, that might be what's best for everyone. Hey Lenny. Size? Yoo-hoo! Looked like you had a fight, huh? Size, did you know that Lord Arne was that kind of person? What kind of person? Arne not a person, remember? Well, I suppose he's a vampire. I don't know anymore what's right, what to believe. Is it really all that long? You just gotta not trust. Huh? From the perspective of entities like us, it's your mindset that doesn't make sense. It's use or be used, right? No need for trust. Though, it sure is entertaining watch humans worry over that stuff. But it looks to me like you and Lord Arne trust each other. What? Nah, nothing of that sort. I'm only with Arne because I get to see amazing stuff. Cause I mean, isn't it Hinch's vampire really funny? Vampires usually look down on all but their own kind, so Arne quite the weirdo for letting me use him. Of course, my abilities are handy to Arne, so he used me too. But when all said and done, doesn't that mean you're together because you trust each other? Well, I guess maybe. I'll like that in your terms, Lenny. If that makes sense to you, then that's fine. But I don't think it works so well with us. Because the two of you are using me. Yeah, we're using you so we can enjoy this case. Even still, I feel like we're better than the people in this mansion. What are you getting at? Cause at least we're using you as a human, Lenny. What's up? You must have had at least a faint idea that you were their dress-up doll. That can't be. Whatละครมาก I choose this myself. I tried to become a fine noble lady, and I've become the head of the Rhinewise family. Did you really make that choice yourself? I mean, what else I would do? I am the only daughter of Rhinewise family. I am the heirs. That's without the age, yeah. Without that title, what would I even be? What would be left? Oh, Linny, my taste makes it hard to tell. My taste make it hard to just tell you to throw out those nobility clothes, but I think that tracks look good on ya too. At the very least, it's hard to see you as a noble, and
And you sure don't strike me as a hire either. What the deal with that tracksuit anyway? One day, I snuck out of the house and bought this for myself. As much as I said I wanted one, they wouldn't buy it, so I had to go myself. I was yelled at for leaving the house without permission, and rejected for not dressing as a noble should. I see, and now that I think about it, this tracksuit is the one time since mother passed that I stuck to my own will, regardless of what others said. Huh? Was that really the one time? Well, no, but it's fine, right? Can I keep looking for father's killer? Could it be you're asking me? I guess I am. That's right. If I lose steam and give up now, nothing is gonna change. And decide to solve this case. That was my decision. Not as a dress-up doll, out of my own volition as a human. Hee, that's the ticket. Well, how about this? Maybe you should go solve the case without even having to ask Arne help. Me? I mean, you drove Arne away. You gotta handle it yourself now, right? It'll be fine. You saw through the lies and the alibis all by yourself earlier. Yes, that's right. I can do this myself, even without Lord Arne. To that end, I won't mind you using me. Give me some more entertainment. I still don't quite get the concept of using as you two see it, but you lend your aid. Of course, I am an ally to all smiling girls. That I can't believe. Well, at any rate, Lainey, he got some info for you. I've got some info for you. In short, mate, I don't think she went back to her room till the incident happened. Elias? How will you restart the investigation there? The possibility that someone in this mission killed your dad hasn't gone away, has it? Right, understand. I'll try my best. I give my best. I don't even know. สวัสดีค่ะมาใหม่ค่ะเฮ้ยคุณพลลินบีมันบีแฟดปะหนูไม่รู้ไม่คีย์อะฮัลโหลสวัสดีครับมาใหม่จริงปะครับมาใหม่จริงปะครับจริงปะครับเนี่ยจริงปะครับผมตากระตุกเลย Oh, if you go along with that what I say that easily, you're still a puppet after all, you know? อ้าวดูไซส์หลอกเหรอไซส์อย่าหลอกกันเลยก็รู้แหละว่าไม่ได้เป็นคนดีแต่เนี่ยครับเราก็เชื่อคนง่ายแบบเนี้ย She left. Good work. While waiting for you, my memories have been starting to clear up. So I was taken over by that guy. Man, how lame. Yeah, จัง It's never happened to me before, so what do you expect? มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นกับฉันมาก่อนนะในคิดอะไรอยู่ However, while the means were violent, I did obtain information. ยังไงก็ตามถึงสิ่งที่ได้มาคือการลงมือ violent ภาษาไทยมันก็แบบต่อยตีทุบตีอะมันแบบความรุนแรงถึงจะเป็นความรุนแรงแต่ก็ได้ information มา Lynn Ryan doesn't seem pleased about it. However, she's too naive. She still doesn't understand what it means to search for the killer or the danger. Can you expect any better? She's still just a kid. Though hey, this could be a learning experience. Now, seeing as she doesn't want to see my face, I'll rest for a bit. I must admit, I'm exhausted. Gotcha. Forget as much. Leave Lynn to me. As long as there's mirror around, of course. Yes, that'll do. Man, so sloppy. That part of Lynn's angry, you know? Oops, already asleep. Got to nala balala. Acrophobia. Is that like the scare of height, right? อันนั้นคือโรคกลัวความสูงปะ Like Zai said, the possibility of someone from the mansion being the killer hasn't changed. First, I need to talk to allies, but I should remind myself of what everyone said in their alibis beforehand. Let's see. What did they say about allies? Allies พูดว่าอะไร I saw her leave the kitchen. Leave the kitchen once. Elias goes to father's room to bring him water at midnight every night. Apparently, he needs that water to take his sleeping pills, but last night Elias was told it wasn't necessary. However, Elias forgot and went to the kitchen to get a glass of water like usual. And upon reaching the door to father's room, she remembered and hastily turned back. So her testimony is that while she didn't meet father, she did go to the third floor by herself. Concerning the timeline that makes allies
the likely cause of the sharing vase I heard. Still, I don't know if the testimony is enough to... Huh? Ella says she usually watches father take his pill after giving him water, but what about after that? Especially when you consider she didn't give him the water this time. Isn't this a little too strange? Hey, Aiya. I saw her leave the kitchen once. She came to the kitchen and left with water. ไม่ใช่ kitchen เฮ้ยคืออะไรไม่เห็นคำไหนที่มันโดดออกมาเลยเฮ้ยคำไหนโดดน้ำไม่ใช่วัตเตอร์ไม่ใช่ช่วยหน่อย Bird apparently saw Alice enter the kitchen, get some water and leave, but Alice didn't get to give the father, did she? Okay. Chai, this right here means Alice didn't go back to the kitchen to return the glass, which still had water in it. Normally she'd do that right away, but what happened, I wonder? Maybe I should ask her about that too. You never know what... Okay, let's talk with Alice. She's still in the dining room, I bet. Oh, this is the bathroom. The dining room ฝั่งนี้ไม่ไงคุณกอร์ดอนเห็นอะไรไหมเข้าใจนะ It seems she still needs some time to calm down. Is that so? Brendan and Hines still seem to be in argue as well. Where's Alice? Oh, I took her back to her room to check on you two. Did you not pass her by? That's right. I was out on the terrace with Diana, feeling the night breeze. Well, I go check on Alice then. I see. Please do, Mistress Lynn. Oh. ไม่ได้เราก็ออกมาจากห้องแต่เราไม่เห็นเจอเลยเอ้ยคนละห้องกันอ๋อคนละห้องอันนั้นมันห้อง guest Ah, if it isn't Mistress Lynn. You're so jumpy. You scared me with that. Gordon told me to go for though. So I was fretting when either of you were here. Where do you go? I did both be worried. I'm sorry, it seemed Diana wanted to be alone for a little longer. By the way, Alice, is there something about that closet? Did they not know? I adore your closets. I love the way they look. Barely. I was simply staring at it. There's definitely nothing at all inside the closet. I am not suspicious in the least wise. Oh, ทำไมลูก That's way too suspicious. Please, let me see inside. You can't. There's some underwear that is much too required for the mistress. I'm sure they're all just teddy bear patterns. It seems Alice absolutely doesn't want me to see what's inside. What would Alice want to hide? Could it have to do with the sound I heard on my way to Father's room? It might be the time to tell a little bit. Actually, Alice, I saw it. Break the vase? You see, I caught you in the act I saw you break the vase. What? I heard crashing sound, and when I look, there you were. I tell you that isn't true. I just knocked it over. Is all. Is so this be right here in the second floor, right? No, it isn't. That's the one that formerly in the storeroom, because the vase is missing from the storeroom. Well, surely Bird have taken it then. Then is it herself? That Bird is a thief, forsooth. Alice, do you also think Bird is stealing things? I'm sure it must be so.
So if you want me to give back anything Bird gave me, say the word and I will. I hadn't no idea he had doing such vile things. Really? Even if Bird being a thief is true, it's not good to blame everything on him, is it? Why won't Tess you believe me? Ella's reaction make it clear that she hid in the vase, but she isn't going to just tell me the truth at this rate. What else can do? Maybe Has told me that there was a thing Ella hadn't returned to the kitchen. That must be something to do with this. Well then, Alice, what about you know what? Should I know what? You should. It's nowhere to be found either. And it doesn't appear to be somewhere out in the open in this room either. So where did it go? Glass. Father's glass. You always return it to the kitchen. But Has told me that you hadn't yet. It wasn't it wasn't in Father's room, and it was not in this room either. So where is it? Did you break it along the vase? Also, if you could go into more detail about the recruit underwear later, but please at least spare me that. It's too soon for thee to engage in these things. Elias, seriously, what kind of underwear is it? Can we just barge and open the wardrobe? So you tried to pour the water from the glass to the vase and broke both? I was up very late the night before, searching for you, Mr. Slynn. So even the act of going to the kitchen made me very sleepy. I'm sorry about that too. So then, after breaking the vase, you were hastily cleaning the hallway and looking for the replacement. And that when I heard Bird's voice. I just finished destroying the evidence and was standing by the second floor vase with relief. I see. Why did you have to do all that to hide it? Afraid of... Huh? I was afraid of Gordon yelling at me. Huh? You don't not even know, Mr. Slynn, the true rage Gordon can unleash? Oh, he's here. He yells at me at least 10 times a day, and yesterday I was set to break in my record. Again, Elias? He was certain to scare me half to death. Don't you realize, Mr. Slynn? Since around the 100th thing I've broke, my sense have become numb. I've come to think it's only natural that I break things. Why don't you yell at me so? When I'm only doing something natural. Mr. Slynn, please keep this away from Gordon. Please keep it as Gordon, how do they do? Sure enough, that broken vase was your doing. Now, would you tell me all about it, nice and slowly? I'm sorry, please forgive me. Elias, well, go to my room. Mr. Slynn, I'm terribly sorry for but our discussion about the future must wait until everyone's come down. Yes. Nan, don't do it, Nan. Stop. Hang in there, Alice. Sure enough, the broken vase and glass are here, but not much else of note. Still, steadily working this thing out is important. Surely, I was able to expose Diana and Alice's lies all on my own. Yeah, this is fine. I can manage this even by myself. It seems it'll take time for everyone to settle down. I should go back to my room and sort out what I've learned. No sign of sexy underwear. Okay. There's something on the wall. What's this about? Waiting in the courtyard. Is this from Lord Arne? I wonder why. Does he want to apologize once more or something? Surely not. If I suppose he did apologize, should I be able to forgive him? If we end up working together to investigate again, yes, I should really give some thought to how to handle the relationship between us. At any rate, I'll go. ไปข้อยากตรงนี้มันอยู่ที่ตั้งแต่แรกป่ะโต๊ะอะไรเนี่ย I haven't found Lord Arne yet. Where in the courtyard should I go?
Lord Arne? Where could he be? Ma? Oh, what's the matter? What's wrong? It's me, remember? No! What are you attacking me? The guard dog barks at Fang and Hollow, preparing to fight girl any moment. Right ahead, the girls dodge out the way. What's wrong with you? It's me. Ugh. บันไดตกเหรอทำบันไดตกเหรอหรือมาเล็ก I can't move อ้าวคือกดเดินอยู่นะทำไมตายตัวหมากัดตายไปทางไหนแล้วทีนี้ What should I do? I'm cornered. I still haven't accomplished anything, and yet someone, Lord Arne, you called? นี่โดดมาช่วยซูเปอร์ฮีโร่มากพระเอกนี่ซีนพระเอกต้องแบบนี้ Lord Arne? Why didn't you leave? What would I need to leave for? You said that you didn't want to see my face, so I simply stayed someplace where you wouldn't. More to point, why are you out here being attacked? I don't understand it either. Why are the dogs? Talking about running off the arms that feed you. You've never heard that? It's a saying in Japan. I don't think so. Such an insistent barking. They're like dogs. They are dogs. I see. So the cur who forgot lessons. They were already taught once. Wow, wing, be gone. The light! Wee! Thank you so much. Indeed, you should be grateful. But I'm not going to forgive you just for this, Lord Arne. Yes, about that. There's something I must tell you about. If you care to listen, that is... What is it? It may be a little long. Let's just return to your room. Understood. เฮ้ยใครแอบฟังใครถ้าถามว่าใครนั้นก็ต้องรอกันติดตามดูที่ EP หน้านะคะหูเพราะว่าแบตมือถือจะหมดแล้วนะคะก็เลยเฮ้ยไหนๆมันก็แบบจุดพีคแล้วเราก็กำลังจะเคลียร์กันแล้วแบบเฮ้ยมันมีจุดนู่นจุดนี้เราสงสัยรู้สึกว่าเฮ้ยตัดจบตรงนี้เป็นละครไทยแล้วไปดูกันที่ EP หน้าน่าจะเลิศ Okay, I'm gonna finish my stream here. Yeah ตัดจบเป็นละครไงเราบทพูดละครมาขนาดนี้แล้วเราก็ต้องตัดจบเป็นละครไทยนะคะทุกคนเย้เฮ้ยไลฟ์มาตั้ง2 ชั่วโมงเพิ่งรู้ตัวเนี่ยเฮ้ยเป็นไงคือจะ2 ชั่วโมงจริงๆคือไอกะไลฟ์มา2 ชั่วโมงแล้วแต่ว่าไอกะลืมเปิดไลฟ์ช่อง3 นาทีแรกเฮ้ยอ้าวนั่นกำลังจะได้รู้เฮ้ยมีคนแอบฟังใครแอบฟังใครสามารถจะแอบฟังได้ทุกคนคิดว่าแถวนั้นน่าจะมีใครคนที่แบบสามารถมาได้ไวที่สุดไม่น่าใช่กอร์ดอนกับเอไลท์เพราะว่า2 คนอยู่ด้วยกันกำลังจะเดินไปห้องก็สามารถแยกแยะกันได้แต่ไม่น่าใช่เฮ้ยแต่ว่าไฮน์ก็น่าสงสัยไม่น่าใช่ไอ้ใครมันนอนสลบอยู่นะเฮ้ยหรือว่าเป็นไดอาน่าแต่ไดอาน่าก็น่าจะเป็นห่วงใครก็น่าจะมองอยู่เฮ้ยตอนนี้คือแบบเหลือแคบมาอยู่นี่คนเดียวคือไฮน์พ่อครัวสงสัยพ่อครัวมากเพราะพ่อครัวเราน่ะทำตัวแปลกๆไม่พอไอ้นี่ด้วยคือเรามีความรู้เกี่ยวกับไฮน์น้อยมากจนคิดว่าแบบเป็นไปได้ว่าจะเป็นเขาอะไรอย่างนี้ช่วงนี้ดูแอนิเมะเรื่องอะไรนะคุณรอนที่มันเป็นรอนกับโทโทะที่นักสืบเราอินกับสื่อมากแต่ก็เป็นลิงอยู่ดีก็ดูไม่รู้เรื่องอยู่ดีก็เป็นลิงนะแต่คือมันตื่นเต้นมากทุกคนรอสตรีมอาทิตย์หน้าต่อไปเลยวันต่อไปเลยเจอเพราะว่าอากาศช่วงนี้ว่างแล้วนะคะจะมาสตรีมนี่เจอ
อาทิตย์หน้ายังไงก็เจอเกมนี้เพราะอะไรตื่นเต้นอะไอ้กะอยากรู้เหมือนกันแต่จบละครไทยด้วยตัวเองซึ่งไอ้กะไม่เคยเล่นนอกรอบเลยนะทุกเกมเลยไอ้กะไม่เคยเล่นนอกรอบที่สตรีมยกเว้นแบบเป็นเกมที่ไม่ได้ติดต่อกันอันนั้นเล่นนอกรอบแบบสตาร์ดิวไม่เคยเล่นนอกรอบเลยก็อะไรน้องเอลลี่ก็ไม่เคยเล่นนอกรอบเกมนี้ก็ไม่เคยเล่นนอกรอบเคยเล่นนอกรอบครั้งนึงตอนซื้อเกมมาแต่ว่านั่นแหละแค่ตอนซื้อเกมมาช่วงต้นก็คือหนีออกจากพ่อจำได้แค่นั้นแต่เฮ้ยเนี่ยก็ตื่นเต้นเหมือนกันตัดจบทุกคนตัดตัวเขา ตกใจจนน้ำลายไปผิดช่องขอบคุณ60 วันจากพี่โซนะคะเย้เฮ้ยหลอดแตกแล้วเย้เย้กระตาแปะสุดยอดปิดสตรีมวันนี้ด้วยหลอดเต็มกระตาส่วนกูดไอ้กัดน่าจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งโอ้ยเสียงมันยังขึ้นมาเลยใช่ไอ้กัดไม่ได้ลบในนี้นี่นะเรื่องลบอันเนี้ยน่าจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งอาจจะเลยช่วง anniversary ไปแต่ anniversary ก็จะมีสตรีมนะคะไม่ต้องห่วงแต่แค่เวลาลงกูดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะขยับไปนิดนึงเพราะอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนแรกว่าจะจัดการแต่ไอ้การดันสภาพมอมเลยล่ะก็เลยโอเคอาจจะจัดการกูดใช้เวลาสักนิดสักนิด แต่ว่ากูดยังไงก็มาแน่นอนแต่แค่มาเวลาไหนจะมาแจ้งอีกทีนะคะแต่จะมาเปิดให้ทุกคนดูกูดก่อนว่าแบบเฮ้ยตัดสินใจใช่ว่าตัดสินว่าอยากได้ไหมนะอะไรอย่างนี้เพราะแบบคือถ้าอยากได้ก็เดี๋ยวรอจะได้ให้ทุกคนเก็บตังค์ฟันตังไงว่าอยากได้กูดไอ้กะจริงไหมนี่เผื่อนะทุกคนฟังตังค์ โอเคไอ้กะเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมาลงสเกจ u l e ว่าจะเล่นอะไรบ้างเพราะว่าวันนี้ไอ้กะยังไม่รู้หัวยังตันๆอยู่เดี๋ยวก็จะมาดูว่ามีอะไรเล่นบ้างแล้วก็มาเล่นให้ทุกคนดูซึ่งแน่นอนว่ามันต้องมีเกมนี้ด้วยน่าจะหลายรอบอยู่อาจจะมาสตรีมแบบกองโจรมาสตรีมก็ได้ใครจะไม่รู้คิดว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะกองโจรจะแบบแปะไว้สัก3 อันอย่างน่าขออย่าง10 ชิ้นเฮ้ยอย่าง10 ชิ้นเลยเหรอ มีซื้อเป็นเซตนะคะมีซื้อเป็นเซตใช่แล้วก็เลยคิดอยู่ว่าอยากขายราคาแบบราคากันเองแต่ว่าคือค่าอ่านมันก็อยู่ก็เลยพอมันเป็นเชิงพันธุ์แล้วมันต้องคูณ2เข้าใจได้อากาศกระเป๋าปอแปรแล้ว แต่ไม่เป็นไรเพราะสิ่งที่อากาศอยากได้คือกูตัวเองเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะมาขายให้ทุกคนแบบว่าไอ้นี่นะอันนี้ตั้งราคาเซ็ตโฟโต้การ์ดไว้ว่า67 นะ 67 บาท6-7 ขายเอามีมากนั่นแหละค่ะโอเคเดี๋ยวอากาศจะลงไลฟ์แล้วเรียนมา2 ชั่วโมงแล้วอย่าตาเดี๋ยวจะมาไล่อะไรเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูสเตมกันวันนี้อากาศมีความสามารถที่ได้เล่นเกมนี้ให้ทุกคนดูแล้วก็ตื่นเต้นมากในเรื่องเข้มข้นวันนี้มีบทละครตั้งหลายบทแนวว้าวอย่าลืมพักผ่อนเยอะๆกินข้าวดื่มน้ำและทานสิ่งคุณรักยังมีความสุขค่ะ Thank you everyone for joining to my stream today got lots of fun talking to you guys and sharing this game for you guys of course right now it's really like serious tea is really hot so I'm really excited to play this next time and don't forget to rest well drink a lot of water and eat a lot of food and do the thing you love happily yay มีความสุขมากไว้มาเจอกันหน้าเจอกันในสตรีมหน้านะคะเจอกันค่ะบ๊ายบายมีวานเจอกันค่ะบาย